hi. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Hun nungte ka ngah ciang, Kha Siangtho na vangliatna mu ing. Tuni dong nang na hen hi. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungvei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Kha Siangtho nang nong om ciang, damna le suahtakna ngah ing. Hong pai in Kha Siangtho. Hong pai in Kha Siangtho. Leikeu gam gawh in. Leikeu gam gawh in. Siktui a lunggulh bang. Siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Amen. Lungvei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong nunpih aw. Biakpi in ding khawm lo ni. Lungte ka lunghai ciang, Kha Siangtho na vangliatna mu ing. Tuni dong nang na hen hi. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungvei teng kicing la, lungvei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Kha Siangtho nang om ciang, damna le suahtakna. Oh, halleluiah. Pai in Kha Siangtho. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungvei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. A panpan in dong a sa khawm ni. Lungvei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nung hong pi ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong nungpih aw. Hun le nite ka lungngaih ciang, Kha Siangtho na vangliatna mu. Kha Siangtho samkhawm ni. Hong pai un nang na liang. Leikeu gam gawh-in situi a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungdei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nung hong pi ciang, ka kha in nuamsa. Oh, halleluiah. Zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong nungpih aw. Kha Siangtho nang nung in ciang, damna le suahtakna ngah in. Amen, halleluiah. Hong pai in Kha Siangtho aw. Leikeu gam gawh-in situi a lung, ka nunna in nangmah hong lunggulh ung e. Nangmah hong lunggulh hi. Lungdei teng kicing, lungdei teng kicing hi. Samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nung hong pi ciang, ka kha in nuamsa, ka kha in nuamsa. Zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Lungdei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nung ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong nungpih aw. Lungdei teng kicing hi, samna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nung ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong nungpih aw. Hey, halleluiah. Nang nong ompihna kisam uh ei Topa. Nang nong ompihna kisam uh ei. Kha Siangtho. Kha Siangtho nangmah hong ompih aw. Hey. Lungdam ung ei Topa nangmah. Nangmah Kha Siangtho in ka hunte hong ompih la hong makaih ngei ta in. Ka hunte sungah nangmah Kha Siangtho in na hong sem ngei ta in ci. Ka Topa Jesu min suang ka hun ka vaikhak kong ap hi Pa Pasian aw. Halleluiah. Topa phat ding kinging ngai hia? Diang ziahziah ding, phat ziahziah ding mah. Amen. Diang in cih tawh Pasian min phatna nei khawm hi aw. Ka huhsan simin nang kong phat ding, ka sep le ka bawlna peuh, ka hih theihna teng tawh kong phat ding, tua lo bang dang om kei. Lungsim khempeuh puk khatin kong khawm hi. Lamin ciangin Topa min phat hi. Hey! I biakinn ciangin amah phat hi. I biakinn ciangin suahna takin a, suahna takin Topa phat hi. Ka huhsan simin nang kong phat ding, ka sep le ka bawlna peuh. Amen. Ka hih theihna teng tawh kong phat ding, tua lo bang dang om kei. Lungsim khempeuh, lungsim khempeuh khawmin Pa phat hi. Lam ciangin Topa min phatna pia hi. Biakinn ciangin, biakinn ciangin amah phat hi. Biakinn lamin ciangin i phat hi. Biakinn ciangin suahna takin Topa phat hi. Biakinn ciangin amah phat hi. Biakinn lamin nuamin i phat hi. Biakinn ciangin suahna takin Topa phat hi. Khut beng ziahziah dei. Nang, nang, na khempeuh kong pia hi. Nang, nang, nisimin ka nunna. Nang, nang, na khempeuh nang ngah hi. Nang, nang. Nang, nang, na khempeuh kong pia hi. Nang, nang, nisimin ka nunna. Nang, nang, na khempeuh nang ngah hi. Nang, nang. Nang, nang, na khempeuh kong pia hi. Nang, nang, nisimin ka nunna. Nang, nang, na khempeuh kong pia hi. Nang, nang. I biakinn ciangin amah phat hi. I biakinn ciangin nuamin i phat hi. I biakinn ciangin suahna takin Topa phat hi. I biakinn ciangin amah phat hi. I biakinn lamin ciangin i phat hi. I biakinn ciangin suahna takin Topa phat hi. I zawh khawh taina lam kim nai lo. I zawh khawh taina lam ding, Pasian min phat hiat ding. Amen. A pat pan khat e sala ni aw. I zawh khawh taina lam hiat ding. Khut beng ziahziah. Ka huhsan simin nang kong phat ding, ka sep le ka bawlna peuh, ka hih theihna teng tawh kong phat ding, tua lo bang dang om kei. Lungsim khempeuh puk khatin kong khawm ni. Lam ciangin Topa min ka phat ding hi. I biakinn ciangin amah phat hi. I biakinn lamin ciangin i phat hi. I biakinn ciangin suahna takin Topa phat hi. simin nang kong phat ding, ka sep le ka bawlna peuh ka hih theihna teng tawh kong phat ding, tua lo bang dang om kei. Lungsim khempeuh puk phat ding kong khawm ni. Late hangin Topa min phatna pia ni. Hih biakinn ciangin amah phat ni. Hih biakinn ciangin ciangin i phat ni. Hih biakinn ciangin suakta takin Topa phat ni. Hih biakinn ciangin amah phat ni. Hih biakinn lamin ciangin i phat ni. Hih biakinn ciangin suakta takin Topa phat ni. Na khempeuh kong pia hi nang nang, nisim ka nunna nang nang, na khempeuh nang na hi nang nang. Nang nang, na khempeuh kong pia hi nang nang, nisim ka nunna nang nang, na khempeuh nang na hi nang nang. Nang nang, na khempeuh kong pia hi nang nang, nisim ka nunna nang nang, na khempeuh nang na hi nang nang. Hih biakinn ciangin amah phat ni. Hih biakinn lamin ciangin i phat ni. Hih biakinn ciangin suakta takin Topa phat ni. Hey, hey, hey. Hih biakinn ciangin amah phat ni. Hih biakinn lamin ciangin i phat ni. Hih biakinn ciangin suakta takin Topa phat ni. Halleluiah! Na lamna na suahtakna in nang ia hong susia thei, Satan hawlkhia hi. Amen. Satan gualnel in tai ta, cih tawh phat ziahziah ni. Lam ziahziah ding maw. To Jesu in ka kidalna sung suangpi hi, suangpi hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka kidalna suangpi hi. Khat vei lai. To Jesu in, Jesu in ka kidalna suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. Suang Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka kidalna suang. Satan gualnel in tai ta. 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 Kei ka gualzo hi. Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Kei ka gualzo hi. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tang. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Satan gualnel, Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Satan gualnel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Khutte beng in. Khutte beng in. Topa phat zen in, phat zen in, phat zen in. Khutte beng in, khutte beng in, khutte beng in. I biak Topa phat zen in. Khutte beng in, khat vei le. veng in, Topa phat ven in, phat ven, phat ziahziah, phat ziahziah. Khunte veng in, khunte veng in, khunte veng in, i biak Topa phat ven in. Satan gual in tai ta. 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 Kei ka gualzo hi. Satan gual in tai ta. Satan gual in tai ta. Satan gual in tai ta. Kei ka gualzo hi. Lam in ciang in. Suah ta na lam ziahziah. Lam in ciang in. Topa phat ven in, phat ven in, phat ven in. Lam in ciang in, lam in ciang in, lam in ciang in, i biak Topa phat. Khat vei le lam in ciang in. Lam in ciang in, i biak Topa phat ven in, phat ven in, phat ven in. Lam ziahziah. Lam in ciang in, i biak Topa. Khat vei le lam in ciang in. Lam in ciang in, i biak Topa phat ven in, phat ven in, phat ven in. Lam in ciang in, lam in ciang in, lam in ciang in, i biak Topa phat ven in. Satan gual in tai ta. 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 Kei ka gualzo hi. Satan gual in tai ta. Satan gual in tai ta. Satan gual in tai ta. Kei ka gualzo hi. Amen. Oh. Halleluiah, halleluiah. I khuata nia i khutte lamto ni. I Topa liansak ni. I kim i pamte en lo in ah i Topa min suan ding hi hang. Halleluiah. Tuni in ah vangik buang pai mite i Topa in tawldamna hong pia ding hi. A dam lo mite damna hong pia ding hi. Nang le kei i Topa it pente hi hang. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Vantunga i Pa in a hong it a, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen a, Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna nang nuai pen, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Amen. Kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu hong it a hong sang ka it a, amah ang sung ka dian kiping deng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sa thei ding hong kici leh, sai zo diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu hong it, hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung zi-a, tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung zi-a, tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hang. Amah mangngilh in ka taisan. Hong it lailai hi, ka mangthang zongin. Zongin. Jesu hong it. Amah ang sung ka den kik ding den ta. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung zi-a, tua ahi ciang hong it. Lungsim khempeuh tawh. Ahi, kei hong it hi, kei hong it hi. Nang le kei Jesu it pente hi hang e. Kei nangawn hong, Jesu hong it man. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. Oh, halleluiah. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. I lungsim khempeuh tawh. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam kha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah. Hi la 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 la. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi. ding ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Lungdam ung ei Topa. Hih ciang nong tompihna sate hang lungdam ung. Nisim ka nuntaknate bawh Topa, haksatna namkim, siattheihna namkimte om mah ta se leh, nangman na tate na biakinn siangtho sungah nong khak manin lungdam ing. Halleluiah. Tuni hong kikhawm mimal kim khat ciat Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka pai lam sang na ka ciah lam vuah Topa nangmah ompihna thakin hong ngahsak zaw in. Den ciangin ah Topa ka zak ding thu le late hi ta leh, a kigen ding thu le late khempeuh nangmah in sathau hong nilhsak ngiat ta in. Ka hunte uh a patpan a laizang a tawp dong nangman siangtho nuam takin nong gualzawhpih ding uh in. Muanna suan nang na lo ka Topa Jesu min sung kong ngen hi Pa Pasian aw. Check, hello. Khai le suakta ia guai. Tuzan a biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm i Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei, amen mangngilh ta maw? Bangci ding ei ta? Halleluiah. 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 Khut tum ziahziah in amen a pia khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei. Worship team te, musician te Topa lamdang hong zasak semsem ta hen. Tuzan in a hun tampi tak bei in, sum tampi tak bei in biakbuk siangtho hong zuan a tate Topa'n na pai lam le na ciah lam hong kilamdangsak ta hen. Topa'n hong guaksuaksak kei ta hen. Tuzan bang zan ding ei ta guai? Testimony sharing, teci pan zan. Lawp mahmah ing, tuzan nang tung panin, na kiangate na gen in nang tung panin tuzan kei Topa'n hong hopih ding hi ve aw na ci vo. Halleluiah. Na vei na takate kiang tuzan nang tungtawn kei Topa'n hong hopih ding hi ve aw. Maitai takin na ci lai. Ka lai sai. Lamensa pai ding. I khutte lamto zihziah ni le. A ngai mahmah in shalom kici khawm ni, Topa daihna nopna kipaih khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngai zaw lai in. Shalom. A ngai mahmah in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sungah na bangkua sungah tuzan hong tung ta hen. Khai le tuni hih lai munah hong kihel thei i sianute, Siamah Lun ahi zong, Siamah Mang ahi zong in ah, Kawlgam pan tua khit a ciah Siamah Cin ahi zong kua midang om, i om lai hia guai? Om nawn lo mawte, hehpih tak amau mah i set masa mit dih dih, hong ding to hen la, khutbetna tawh nasia takin muak khawm ni. Siamah Cin nang zong ding o. Pasian numei vive, aite Pasian tanute thupha ngah ta un ci khawm ni, khat, nih, thum. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Kha vei lai. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Kha vei lai. Pasian tanute aw, thupha ngah ta un. Amen. Amen, amen, amen. Na tutsak kik vo le. Kawlpi pan, Zangkong pan, a mun tuamtuam pan a Topa'n eite a ding hong puak hi. Halleluiah. Tuni Sia pawlpi ah khatvei kong kikhopna ci om kha hia le, na khut hong lam vo le. Om kha hia? Om lo maw? Ka lai sai. Hi na, hua tengah a nung lamah Manno le Nem a unau mu veng, amau hong tung thak hi ngel vaw, hehpih takin ding sin vua. Manno le Nem, ha. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai, khutbetna tawh muak khawm ni ei. Pasian tanute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam ei le, na tu kik vo le. Khai le, i vekpi a hun ding ahih manin na ready in. Halleluiah. Tuzan pen guak ciah ngiat lo ding. Pasian, i sianute zong hun pen nuam mahmah hi hang, ahi zongin ah tuni, tuzan pen testimony sharing hi ngiat ahih manin ah, tuzan nang tungtawn kei Topa'n hopih ding cih lamen mahmah ing. Halleluiah. Pasian a zat nopna ka le late zang thei in ah, ganhingte nangawn zang in ah aman thu gen lel hi. Tuzanin Topa'n nang sungah teci pan nading hong puak om le hangsan takin ah hong gen ding. In ah, tua mah in ah i neihsate kaikhawm nuam hangin maw, biakpiakna luikhawm nuam hangin ah, Sia Thang Tan hong apsak hen la mate. Tua sungin ka phone na en man kei kha ngei, ei, ka phone a thak hi ei guai. Wow, wow, wow. Na thei le lo na. Teci bang hi bah kai ve ken zong. Ka muh, i muh ngei nai lo thupha, i zat ngei nai lo thupha ciah i awt awt. Halleluiah. Tulaitak hi sanga a sang zaw om nai lo. iPhone 16 Pro Max hi lian ei guai. Ina siate cingtak tak ei le ung, Pasian a koih i pastor-te mate. Lam tampi taka a gina lo thei kote leltak nong pahtawinate uh hangin ah, tuni ko nasia takin ah siate tawh va pai ngiat in ah, va lei ngiat in ah mate. Hi in ah, cikmah hun in ah ka tawi khak ngei lo. Malaysia kum 12 a pha ding hi ta. iPhone second hand khat XR tawi kum 3 sung khawng a man kisia zel mate. Pai a pian zel in ah, tuni in ah Topa'n a hoih pen Topa'n hong tawisak ngiat. Halleluiah. Ka khut nakpipi a ka bet hang hi inteh ci kai ve. Halleluiah. Topa'n khut bet bet nading bek hong zangsak lo in ah, a hoih pen tawi nading hong zangsak hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. A ngaihtakin beng lai. Halleluiah, halleluiah. Topa'n kul a sak nak leh na khut tungtawn mi khong dam ding ahi ve. Halleluiah. Na zakzak, na zi, na khut na van na lamah gualzawhna khong kipulak ding ahi ve. Halleluiah. Na kimahte pang khong beng kha lo ding. Mi pang khong beng kha lo ding, na lawn khak ciang mite dam ding, suakta ding. Halleluiah. Ina, tuni kei zong den ciangah hun ngah kei kha leng mate, teci hong pang pah hing. Topa'n a hoih pen hong tawisak hi. Halleluiah. Kong dawn man kei le zong na khasia lo ding. No teng a dingah 24 hour duty a, Messenger le WhatsApp na eng tiuteu den ding ahi ve. A ka phawk kei leng dawng lo ding. Ka phawk tak ciangin ang dawng zel ding. Ina, siate tawh na kigen ina, kei nungkum ina ki-ap ina, social media zang nawn lo ding ci-a, i khat ah kum nak thunget thi sungin Topa hong kizosak in ka cih lian leh, kei zong kizosa hi napi ing ina, a hiang ka lungsim ah bang suak kik hiam cih leh, pawlpi member hizah tawh a kithuah sia khat in mipite tawh kizop nading Messenger zang kei in, WhatsApp zang kei mawk leng, bangci ding hiam mate, a vai lem kei zaw tam ci ina ka ngaihsun kha a. Tua kipan ina lai zong khak se lo in ka koih lel a, khat veivei bel i phawk hun, i phawk vet loh hun om mate. Ahi zong ina 24 hour a duty hi mai lo hiam ci ina ka na koih a. I dawn khak man zong om, i dawn khak man loh zong om mate. A diakdiak ina ko pastor-te i company hi teng hi mawk ahih tak cianga, khat veivei ei tawh kisai lo pia, khat veivei satsuh man lo zong om mah in ci ina, ahi zong ina damlohna zawngkhalna, sia lungdamna thu genpih in, thu ngetsak un, hong na cih uh tak ciangin ko ka omna mun pan thu ngetsak pah lian hi ung. Halleluiah. Thu ngen ina, tuni Pa Khaite na pai ung ina, siate. Pa Khai lawmnu bang, ampang zato ah zani hia le zana hia le Pa Khai? Zani mate. Siate aw, thu ngetsak un. Tulaitak siavuante mai-ah om ung. Zato lup kul ding ci pian ahih man lup kul lo ding ut ung ci ahi ve. Ko zong manmawh pian ka hih ciang va siate, thungetna ang phawk nung maw ka cih leh, ka kampau khial peuhmah mate. Tu nong ngetsak pah un ci mawk e. A laisai. Tua hi leh na hong pau leh ci-in a ngetsak pah samsam. Halleluiah. Topa thupha zato lup kul lo in hong ciahsak hi ci. Halleluiah. Khut beng ziazia nei guai. Halleluiah, halleluiah. Ina haksatna khat i tuah tak ciang i lungtang pen thungetna, thungetna innpi hi hang. Halleluiah. I tuntunna cycle tung i tuan le cycle tung thungetna mun suak ding a, an sai tuang le an sai zong thungetna mun suak ding a, Pasian mi, Pasian tanu tapate pen i tuntunna mun Khazih gam a zai ding hi. Halleluiah. Khaninte pen na awn ziahziah ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang i tutna mun, i omna munmun pen Pasian tawh i kizopna mun suak ta hen. Halleluiah. Inah tua zong a thakin a hong phawksak inah ka lungdam mahmah. Inah tuate cing pangpak hi ngei. Khai le Sia Thang Tan hong ngapsak hen la, neihsa tawh biakpiakna pai nin, tua khit tak ciang inah ding ziahziah inah, ahih teh le minute 3 khawng ta ci ding inah, a laklawh mahmah ahih leh phamawh lo, ahi zong inah i lawm dangte zong a din theih nadinga mate, tuzan Pasian hopihna tampi zak nading inah tua teci pang nuamte a ding i vekpi hun ding a hong ziahziah ding hi hang. Sumpi hong donsak dingte, langsak dingte ahi zong maw, a vekpi in khutbetna tawh muak khawm ni le. Lasa ding nu dim mate kiging hel la. Inah i vekpi inah piakkhiatnate khut sungah hum khawm inah i vekpi inah lungdam ko khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na biakinn siangtho sungah nangma maipha zong inah phatna le biakpiakna ka luina sungah Topa neihsa tawh Topa ka piak ding uh sum le paite, nangman Topa hong luankhiatna a nak thupha hong piaksak inla, ka sepna ka bawlna ah Topa, aw thupha hong omsak ngiat ta in. Aw Topa, hih sum le paite hong kizekna ah Topa nangma itna kilang inah nangma hoihna a kimuhna hong hisak ngiat ta in. Mi tampi takte ding thupha hong hisak in. Hong piakhia na tate zong Topa, a henen a tahtah Topa thupha tawh hong thuk kik inla thupha hong piaksak in ci-in na hehpihnate hangin lungdam ko in, Jesu min suangin khut kuak maw na su apin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Nu dim Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Den ciang ding kik nawn lo ding ahi te mate. Teci panna no cik khat hong nei pak ni ngei. Topan tuni tan ciang nuntakna hu hong kawm lai inah ama hoihnate musak toto i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Kum 30 a val sim nawn lo ding. Tan ciang mate i suah nite zong Topan cidam takin hong mangsakin hong dawnsakin ah innkuanin kimtakin ah Topan ama hoihnate musak ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat ding. Tua khit ciangin ah, Jesu Gumpa le Honpa ka sanna kipanin ah ka nuntakna sungah Lai Siangtho tang khat ka bulphuh den om in ah tua pen bang hiam cih leh Late nambat 118 tang 8na, mi i muan sangin Topa muan ding hoihzaw a, uliante i muan sangin Topa muan ding hoihzaw hi cih kammal pen ka thanem ni hi ta leh ka thadah ni thadah lo ni kisai lo. Tua kammal pen ka sungah nungtasak ngiat in ah tua tawh nisim nuntakna sungah kalsuan toto in Topan ama kammal tungtawnin mi muan ding cih limlim pen kei sungah Topan hong koih lo pan amah muan ding bekbek Topan hong sin tosak ciatciat in ah Topan khat khit khat gualzawhna teng pia toto ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna ko ngiat ding ei. I Pasian pen i bangkim hi ngiat in ama hoihnate hong musak nuam den i Pasian hi cih zong pen Topa hoihna hong pulak lai ing ei. Tua ciang tuni a kong lasak ding uh pen tuzing nai 10 kim pawl hong cianga pen lungngaingai in ah a beisa i nuntaknate pen hoih hi ta leh, a hoih hi ta leh, a sia hi ta leh, i lak kik theih khat bangmah, bangmah om nawn lo maw. Ahi zongin a thu um mite adinga nisim a pen ni thak hi den cih pen Topa a thak a hong hopih e maw. Tua tawh tha ngah lua ka hih tak ciangin ah tuni takin ah, nisim in ni thak mate tua, siama hawm siam tawng sa nung ei. Hih la tawh teci ka panna uh zong hi pah in sei maw. Hello. Ka khuazinna khempeuh khempeuh hong en lawmsang, pasate zong zing tungin Topa teng hau ngei. Van dahtuite hong kia in, singkung nopate tung kiukiu, pakhoihte zong Topa phatin hong pal lel. Nisim ning ni thak hi a, zingsang simin zing ni hong suak se, na khempeuh a hoih pen in hong thak suak se. Nisim ning ni thak hi a, ka khualzinna khempeuh hong tonpih, ka mu ngei nai lo a pha zaw se. Khualsang bel le tuipite, Topa bawlsa vive mah hi a, nuntakna nei khempeuh le huksan thei khempeuh te. Nuntakna a khawm khawm, Topa tung lungdam ko ciangin, sun le zanin hong ompih thupha hong pia. Nisim ning ni thak hi a, zingsang simin zing ni hong suak se, na khempeuh a hoih pen in hong thak suak se. Nisim ning ni thak hi a, ka khualzinna khempeuh hong tonpih, ka mu ngei nai lo a pha zaw se. Nisim ning ni thak hi a, zingsang simin zing ni hong suak se, na khempeuh a hoih pen in hong thak suak se. Nisim ning ni thak hi a, ka khualzinna khempeuh hong tonpih, ka mu ngei nai lo a pha zaw se. Topa minthanna hi ta hen. Biakpiakna a lui khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Neihsa tawh i biakpiaknate thupi ei guai. Lasakna kammal sungah palh lih leh cih khat om se mate. A palh lih leh a tanu happy birthday ci khawm ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Topa'n thupha hong pia hen aw. Sianhoih nu a theih lote ken teci hong pangsak ning aw. 2014 kum. Biakinn ah ko zong ka lawmnu tawh inn nuai a ciah phei in ah, amah pen inn pam a print out sai khat a mate na sem in ah, sangpi a pai lai hi ngel in teh na kau likliak. Tua sang hoih zaw tham a mel bang maw. Hi na. Sianu koi teng inn luah ding hong ci zanzan kei e. Ko pandan ziahziah lam inn a zongzong hi ve ung aw khong ka ci uh leh. Hi na. Hong sai ziahziah kei in ah a tawpna ka inn luah ding bang uh pen bel hong hawl suksuk, hong hawl suksuk, buta gei ka deih uh leh hong hawl suksuk, hong hawl suksuk a tawpna Wang Yah zi lam hong tunpih suk ahi ve. Hi na. Pasian in puahpuah zemzem in a palh lihliahsak hi. Halleluiah. 2014 kum a, Facebook te na check kik sin lecin uh Pasian hoihna mu ding hi uh teh. Halleluiah. Amah bek hi kei, tunin i vekpi in a Topa puahna ngahte hi hang. Amen. Pasian sungah kidiahdiah, a itna sungah kidiahdiah a kiluilui mite pen Topan i mel i sa nangawn hong pua hi ve aw. Halleluiah. Tua pen tuni in ah Sianhoih nu tungtawnin hong kilang ngiat hi. Nakpi tak lungdam hang. Khai leh kua masa pen ding? Teci pan zan hi ngiat hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. I hun hawm, i hunte mawk beisak lo ding. Ha? Ha? A khual a tual ci kisai lo ei maw? Ei, Pa Khai, kituak lian, Pa Khai nang ding khol lo, pai, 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 pai khol. Pa Sangpi pai, na ni un. Nung ni thum ni a ka gospel paipih tegel hi lian ve. Khut beng na tawh nasia takin muak vo. Halleluiah. Ken nidang a Palem tawh, Langpi tawh gospel va pai. Hua, hat a masa maw. Lawm tegel hun ka piak a le kei hun ding om nawn pha lo ahih ciang a. Amau pen kuang lua mahmah ahih ciang a. Sangpi le Pa Khai bel pia ngam nawn lo. Amau a sam hi lo, kei hi phawtphawt ahih ciang a ken zang mai e. Mate, nuna set a bak va pai ung. Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. Kam khat zong pau kha lo hi ta leh tun teci hong pang ding uh. Mate, amau bel bang teci a ding hiam thei khang in mate. Lamen hang e. Halleluiah. Tuni hun pha hong pia i Topa tungah lungdam ko masa ing. Ina, teci panna ci ding hiam ina, sini tu sung ka lungsim sungah hong suak pen hih Facebook ah ka laiten vai maw. Tua pen ina pawlkhat ina, a tamzaw in lawm ngaih vai dan a hong ngaihsun uh ina, ken zong tua dan ding mah a ka gelh maw. Ina bang hiam cih leh hih dan khawng i gelh ciang a, pawlkhat ten a, bang ci dia ka lai gelh bang pen lawm ngaih lam bang hi leh, ka nuntakna bang pen ngam ing cih pen mi tampite sei uan sa pian ahih ciang kidong leh pen tua tungtawn a ken, ka it Pasian, ka itna Jesu, ka itna gen thei ding cih ka ngaihsutna tawh ka gelh ngiat maw. Hi na, ina, bang thu mu ka hiam cih leh comment hong piate pan ahi zong, ka ngei pan a hong paupihte tung pan ahi zong ina, mihingte i nuntakna sungah bang itna, Jesu ka it hi ci napi ina itna kammal kigen leh pen lawm ngaih thu bek a ngaihsun e. Hi na, ka ut mahmah in bang hiam cih leh nisim i nuntakna sungah a tawntung a i ngaihsut ding bang hiam cih leh itna kammal hong kigen leh, aw, Jesu in kei hong it, Jesu hong itna cih pen i ngaihsut theih ding pen ka deih mahmahna maw. Ci ni na, a tamzaw in pen ka ci ciang a, nih le thum khawng bangin pen tua ka gelh ciang a, amen hong ci na, tuate pen ken zong, aw, hihte in pen Jesu itna lung ngaingai ahi ve maw. Hih dan itna thu ka gelh ciangin ah, amen hong ci na, tua ciang a pawlkhat in pen Pasian a ding maw hong ci maw. Hi na, hihte nuntakna ka ngaihsut ciang amaute in ah, aw, nisim a nuntakna sung uah Jesu itna lung ngaingai ahi ve maw cih pen kei muhna maw. Hi na, tua ahih manin ah, lai pan a ngente hi zongin ah, hih tak a hong kikhawmte hi zong nisim i nuntakna sungah itna kammal a kigelh i muh ciang Jesu itna a lungngai thei ding leh nisim i kalsuanna sung tumpu suakna ah, Jesu hong itna a lungngaingai den zo dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ina, tua ciangin ah tuni ciang, cina, teci panna maw, tuni ciangin ah, cidamna hong pia Topa tungah lungdamna ko ing ah, nisim naisim sung tumpu suakna hi zong pen, khat veivei ciang haksatna zong tampi om, pute khawng tawh i kituakna khawng pan ahi zong maw. Hi na, tampi tak haksatna sung panin ah, lauhuaina sung pan ci ni na, tua kawmkal pan Topa in hong ci hong kem hi, tua Topa tua lungdam ko kawm leh tua itna nisim i nuntakna i kalsuanna itna i cih ciangin ah Jesu hong itna ngaih a lungngaingai den zo dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua tengin lungdam. Kei kong teci pan ding a mata. Dena siapa gen mah bangin ah zani um aw lopi a mata. Ina, nunga bel Suci sian lawmnu, Suci pai maw. Suci pai ina, Suci a den a dat man zai ina. Amah nau sia ciang a, a sung a bawk om ci e. Kei sung lungsim a pen, ai suak, nau sia pen ina, nau sia pen ina, a bawk pah ci pen bang hi tam maw ci lungngai, a hiang a, aman hong gen ciang a, nunga siate cih dan a mata, a za lo kinei e, om phiuphiau e. Ina, kei a pen hi leh, bang ci dia, lungkim lo le sempi me lo ca, a za lo dan a om phiuphiau. Tua dan a om phiuphiau ina, a hiang a, lungsim a thu ngen maw. Ina, a hiang zani ciang a, lawmnu tawh, lawmnu na, pai phawt ni, ci ina, tua ciang a, aman bel siapa zong na na ho i le kilawm, ken thei lo maw. Ken bel kei ho nai le bel, hia, kei ka sungnu, ina, ka sung kia ka thu nang na phawk vo ci dan a lai hak ziau maw. Tua dan hi ina, tua ciang ko zong pai ina. Ka pai ciang a, ampanga te ina hong check e, check ina lum ding ci e. Kei kiangah amah lum ding bangci, budget khong bangzah puak nai vom ci e. Kei zong budget dan tua dan lian puak nai kei ung ina, 100 200 ciang bel puak ung ka cih leh. Tua leh lum ding ahih ciang ina sum kiging un ci e maw. Ci ina ken zong lawmnu kiang ka ciah leh amah bel a lup dih limlim ut lo e. Ina bang hiam cih leh pen ko nidang a tua ko ta li nei ina ka tapa u pen pen a piana pat a zato tawh kitatsak ngei lo. Hi ina ka lungdam lua e. Hi ina, bangci ding a zato tawh kitatsak ngei vetvet lo ina pai ngekngek e, pai ngekngek ina nung tukum kipat bul khawng ciang maw. Hi ina ta thum a lina ciang pan a pai nawn lo e. Ka lungdam lua e. I thukna Pasian dawng e ve maw ci ina zato tawh kipelh ta ngei ci ina. Tua ka tun kik ciang a pen ci ling mang e. Ci ling gawp mang. Hi mang gawp zato sungah. Tua ciang ken zong zato tawh kipelh ding cia zato bang pen ka gal muh bek na liang leh ambulance ka zak pen ka ci ling zaw pen. Ci dan ahih ciang a pen hih peuhmah bang ei bang ci tam maw ci ina ka pai tak ciang a, ka lawmte kiang zong a laikhak ko ka thu na na phawk vo maw ci ina. Tua ciang a hia, ka khopite kiang hua laikhak thu na na phawk vo ci dan a gen a. Ka gen gen tak ciang a, a siavuante ina dat man zai e, dat man zai ina. Kei zong inn nuai kum pat ina ka tui lei kal a hong zong dan uh e ve, a ciah ding a, bang mawm lo ci dan a hong zong ina ka kah tu kik ciang a, a siavuante ina bang mawm lo pi e, nung a na paina uh bang si kha niam ci e maw. Ko zong hi dan, hi a lai ka lo ko le a zo pi e ve, bang mawm lo pi e, siang si set hi, bang a si zong om lo pi e, siang si set hi, bang ci le a sungah bang mawm lo pi, si zong om lo, siang si set hi lo maw, no, bang a sung khuah khin maw ci e, a sung khuah khin maw ci e. Bangmah hi nai lo ka ci a leh a zo pi ei ve. En leu cin etkak ve ua bang mawm lo pi ei. Amau ah bang a leh tua nung a siate thugenna khat a mata. Amau ah tua a dat man zaihna sungah bang a leh i lawi sia cih dan a. Amau a dat man zaihna bang a leh a ni nai ve ci e. Tua ci a kei lamdang sa lua e. A lai sai ka ngaihsun e maw. Thungetna pen bang lah takin vang lian hiam cih pen tua mu, a thak a mu toto e. Hi na Pasian in a maw tua, siate zong man lo pipi mah mata thu na ngetsak. Tua ciang a zong hia, i nute mata i pite zong amau man lo pipi mah thu ngetsak, thu nak taka hong ngetsak pen nak taka lungdam mata. Tua ciang zong, thungetna tawm khat na phawk tua lai mata. Hi na tua teng pen hi leh amah bangci ding a ka nau sawh sang kim zaw ci e maw. En maw thei lo maw, ang numei tan bel ka zak kawikawi ciang pen nau sawh le nau sawh sang a nau siat kigim zaw ci. Ken thei lo. Ina, tampi tak, nau sawh sang a nau siat kigim zaw ci maw. A tat dan khawng maw. Tua ciang i khut zong pen bangci dek khat veve ciang a zaw dakdak ci maw. Ina, Pasian in a maw tua ciang, dam siangtho nang piak nang. Tua ciang zong kei zong, ong num tua lai bel, bangci dek a sari thunget zong pai nuam maw. A yang a pen nau li tawh pen kingap mel lo. A yang kia kisin sawm ngiat e. Pasal ka hiang maw, kisin sawm ngiat. Hi na Pasian in a hong kalsuan zawhsak ngiat nang maw tua. A yang a pen khat vei ciang a pen Satan a sepna zong hong lut thei. A mun a mun pan hong lut thei ciang maw tua. Tua khempeuh pen ka phu zawh na ngiat nang maw. Cih tua thungetna nang phuah lai ve cih tu lungdam e. Amen. Naupangte hun pia kei khang eng kah to pak vo, naupangte Lai Siangtho tang a ci nuamte maw. Hong kigual pak vo le. Sangpi le Pa Khai Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sangpi in khial khai ngei dina, Amos zaw ei ka gospel paipih pen uh. Sangpi le Amos kisun luai. Hong telkhial kha den ngei na nih uh a, biakinn ah om ngun lua uh a ciang a. Pasian it mahmah maw. Khai le, hong kahto ve uh a, ci nuam lo maw? Ci nuam maw, ci nuam lo. Na ci nop kei uh le khak ding kai maw, no a ding a. Kahto a ci nuam teng. Paito, paito, kikual hiah. Paito, paito. Paito pak, paito pak. No zong na cih lo sawt lo ta maw te. Sani ni tat ciang bek a ci na ciang ua. Ok. Naupangte khutbetna pia ziazia ni guai. Acts chapter 2, verse 26. Therefore, my heart is glad and my tongue rejoice. My body also will rest in hope. Topa thupha piak ta hen. A huam lian kan na saki Topa hoi lungkham mun a mite huam a pen mite limtak ken Topa thupha piak ta hen. Amen. Piancil a lian 1, a no 1 a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piaksa hi. Amen. Paunak a lian 3, Late lian 3 a neu 5. Lumin kei maw Topa hong kiam in ka thuk kik hi. Nahum a lian 1, a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Topa thupha piaksak ta hen. Proverbs 31 verse 25. Since you disregard all my advice and do not accept my rebuke, Topa in thupha piaksak ta hen. Late number 150, tang 6na, hun san thei khempeuh Topa phat un, Topa phat, Topa sak phat. Acts chapter 2, verse 22. Even on my servant, both men and women, I will pour out my spirit on those days, and they will prophesy. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 1, tang 1na, amah nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zan amah thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Acts chapter 2, verse 16. Now this is what was spoken by the prophet Joel. Proverbs chapter 1, verse 1. The Proverbs of Solomon, son of David, king of Israel. Topa thupha piaksak ta hen. Hebrew a lian 11, a neu 1, upna nei i cih ciangin i muh theih nai lo i lamette ngah takpi ding i ci-in muanna lungsim nei nai hi hi. Topa thupha piaksak ta hen. Proverbs chapter 1, verse 24. But since you refuse to listen when I call, no one pay attention. Nahum a lian 1, a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah bel mite limtakin kem hi. Paunak a lian 1, a neu 7, pilna kipan. Topa zahtakna pen pilna kipanna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo ding uh hi. Topa thupha piaksak ta hen. Late number 150, tang 6na, hong sang thei khempeuh Topa phat in, Topa phat in, Topa phat in, Topa thupha piaksak ta hen. Late number 50, tang 12, ka ngeikiat a le zong note kiang panin hong kong ngen kei ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung le a sunga om khempeuh keima ahi hi. Naupangte a ci nuam i om lai hia le? Om nawn lo maw? Naupangte khutbetna pia lai ni, khatvei. Thumang mahmah i ciang uh a, nute pate gen laitak zong no na ngai ding maw? No thumang mahmah na uh teh. Khai le kua, kuan zom ding. Hong ding ziahziah kai. Pai uh na ni bang pai lel vo. Nih ta, tuni pen a tuaituai hong ding ziahziah ve aw lawmte. Halleluiah. Halleluiah. Bang teci pang nuam ka hiam cih leh, eite pen mawhna tungah gualzo taktakte hi hang cih teci pang nuam hang. Halleluiah. I khensat naknak ah leh mawhna in aana tawh khoih zo nawn lo hi ve. Halleluiah. Tua pen i Topa Jesu sisan hang hi. Hong khoih thei nawn lo, hong khoih zo ngiat nawn lo hi. Halleluiah. Teci hong pang leng kei pen khua ka om a kipan in ah, khamtheih su khat hi. Beng su in ah, beng kisun in ah, ka inn zong tung melmel lo in ah, khua sungah vak thap khat ka hi ve. Tua ciangin ah, hong tom gen to leng minute 3 bek ai siang ua. Ka nu le ka pa, ka nu le ka pa in ah, khua om om in ah a sih sangin ah, hih beng tawh a sih sangin ah, Malaysia ah, Pa Huam kiangah puak ni ci-in ah, Malaysia hong puak uh. Malaysia hong puak tak uh ciangah, ka Pa Huam zong amah pastor khat ahih ciangah Kanaan biakinn ah antang thungen ding khawng sawl zel in, numei pawlkhat in bel hong siansuah ziahziah zel. Kei la ka nuih zak cih tak a zui, za in a nuih cih tak nui zel e. Ka ciah ciang khawng a zong nuih cih tak nui zel in. Tua dan tawh hun pai tawh ka pa huamte lang lensan baih ahih tak ciang a, kei zong ka pa huamte lensan khit tak ciang thangsiahte thangzak pan a kikhah khia vasa bang lian leuleu. Zu nek cih tak a ne. Nidang bang Puru bang pen night club ka paipaina khat ahi ve. Night club ah zu dawn leng nuamsa e ken. Zu dawndawn, zu dawndawn, tua tawh lawmte tawh nuamsa. Om toto. In, tua teng tawh om toto. Hia ka lawmnu tawh ka kingaih lai bang keel khawng a kitom zel ka ciah, aman taxi tawh ka inn khawng ah kha zel e, ka sih ma cin a. Amah ka late khawng delh zel ahih ciang a keel sungah. Tua tawh kha zel in. Ka zin zong bang hang a hong ngai hiam ken zong thei lo e maw. Aman bel tun teci pan kik ciang a thu ka ngen ci, ka pasal ding tawh hong kimusak in ci. Tua tawh a letkip lian dan ahi ve. In a, hong kha zel in tua teng tawh om to, tua teng tawh kiteng to suak lo dia. Kiteng to in ka kiten uh ciang a zong ka zi tung a mawhna zong den. Bangzah ta mawhna zong ka hiam cih leh ka phawk lai khat amah hong thuak ten gen le pen amau gen siam zaw e, ei a gilo ten pen kimangngilh in maw. Amah ei a gilo ten pen i gilona kimangngilh le, a hong thuak ten pen na tel mahmah e. Amau gen le tuate pawl pen thupi zaw in a zong zak nophuai zaw e. A hong ken ka tel mahmah khat bang hiam cih leh nitak khat pen bang hang tawh kitawng ka hiam thei lo. Ka kitottot lai tawh ka lawmnu hong puk e, ken bang cih kha hiam thei lo. Hong nak nawn lo. Hong nak nawn lo in a, minute 10 khit tak ciang ken a kingeih khemsa e. Hong nak nawn lo, hong thawh nawn lo ciang ka lunghimawh e, kei lah zu kham biang bong ka hih ciang a. Tua ciang a ka lupna khan sung in ka cih nading thei pak lo in a, ka lawmnu tawh in a, khekhuan tawh le lukhung kilehpih in. Bang thu ngen ka hiam cih leh, Topa, a nungta takpi na hih leh ka lawmnu nuntakna hong pia kik in ci thu ngen ka hi ve. Nai lang khit ciang ka lawmnu in a khua hong phawk kik. Halleluiah. Halleluiah. Ka pianthak ma a zong sihna pan a mi khat a thosak kik hi. Halleluiah. Hi na. Ka lawmnu pen a na piangthak hi na hih ciang a man vei cih tak a hong vei e. Vei cih tak a vei a thu ngetsak in. Home cell pai ding khawng nga na zot zel ut ngei lo. Kei bang ka pianthak ma pen biakinn a pai a Lai Siangtho tawi lenlante khawng pen ken mihai a tuat e. Ka sanggampa khat bang bu chunga om hi na, amah a piangthak in ciang kigen ciang a ka heh suak in pai tingteng in zu sai a zu kitaihsak in kam nih teitei dawnsak kik. Kawng siling pia e. Ei Malaysia khawng a pen khat le khat kigamna ciang kikawmna hamsa e sanggam. Hong dawnpih kei lecin kei nong itna hi lopi. Ei gamlapi pek a hong pai ci amah zong hong ngahna hiam kam nih khawng dawn kik e. A hiang Kha Siangtho in a khel kik in a tu dong bel dawn nawn lo maw. Halleluiah. Halleluiah. Zu dawn kik dia kawng siling pia. Tua teng tawh om toto in. Ni khat pen ka langlam ah in hia Lunpite pawl zong a pau an khin tadam mu hia Lunpite zong tel mahmah dih. Home cell ah pai ding ang nga na zot uh ei ve, kei zong ana muh tawh zui. Ka zuih tak ciangah sumpi kem ding ang sawl uh e. Sumpi kem ding ang sawl uh na, ka lawmnu la thu ngetsak den, home cell pa la thu kingetsak ngiatngiat den, khitui naptui tawh. Kum, ka lawmnu thu ngetsak zawh kum khat khit khawng ciang hi dih ve. In, tua inn tun ka tun ciah tua sumpi ka tawi a ka sim sawm tak ciah ka lungtang a bang kilo liam hiam cih leh, kei hih zahta a mimawh, hih zahta a kihuai, hih zahta a siangtho Pasian sum tawi ding zong kilawm keng ci ka lungtang kilo lian e. Mimawh ka hih lam kitel sinsen e. Halleluiah. Tua teng pana pianthak nopna lungsim ngom. Pianthakna la, kei ka pianthakna pen crusade zong hi lo, biakinn khat zong hi lo, ka sepna zusai pana piangthak ka hi veng. Halleluiah. In, kei zong Sia David Lahte hi siate thu ken hong ngaingai, ka lawmnu Lai Siangtho khawng a sim ciah simpih zel, sut vatvat zel, tua la Lai Siangtho nei nai lo e. Sut vatvat Lai Siangtho khawng sim zel in. Ni khat pen a lamdandan pen ka nuntakna sungah tua ka pianthak nop a kipan ka zu ka zate kidek ding ken hanciam e. Ni thum kidek zo leng, a nidang sangah a zah nih a hai kik zaw. Piang thei ngiat lo ei ve. Ken bang a phapha bia khong ka lei hin maw. Za khong a phapha ka lei hin. Ni khat a khat thoh khat ka gaih pen ka kidek zawh ni thum khit ciang ka tep kik khak ka cianga thoh nih kai cih dan a, a zah khat ta a tu den ahi ve. Hi zo ngiat lo. A la thu Pasian thu ngaingai in a ni khat pen ka neu lai a Lai Siangtho mun, lungdamna thu kigenna Lai Siangtho mun khat ka lungtang ang kilo e. Na pumpi pen Pasian biakinn ahih manin ah na pumpi siangthosak in cih Korin masa a lian 6 a neu 19, 20na sung tua kilo lian e. Lamdang sa, lamdang sa lua in ah, ka ngaihsutsut kik ciang bel Pasian hopihna dan ahi ve. In lamdang sa in ah ka sungah la teng den ahi ve. Ahi hangah la ken ka zate la kidek zo tuan nai lo. In ni khat pen ka nasep kawma nin bung kiang ahi ve, tel sinsen lai ka hi ve, ka sungah Kha Siangtho hong lut lam ken tel sinsen e. In nin bung kiang ahi ve, nin bung kiangah zatep dingah ka kithawi laitaka pen Topa Jesu in hopih e. Ka ta aw, Peter in thum vei kei hong nial a, nang bangtan vei kei hong nial lai ding na hiam ci lian. Halleluiah. Topa tunin hih ka gamtat hoih lohna khempeuh nusia nang kong zui ding hi, nang gumpa honpa kong sang ni, tua ni a ka man piangthak lian ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong ciah vingvengin ka zalei ka zulei sa khempeuh kei kudan nin buak hen lian. Kei mawhna ta hi nawn lo, Pasian ta. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh hih ka tawi, hih ka khut tawh ka sep mawhna khempeuh Jesu singlamteh tungah a khut kikilh cimin sisan hong luang hi. Amen. Ka ngaihsut hoih lohna khempeuh hangin ling lukhu khu in sisan hong luang hi. Ka khe tawh ka paina ka mawhna khempeuh hangin a khe kikilh cipin sisan hong luang hi. A pangpi panin ah si le sikang luang khen a sisan a pei dong kei hong tankhia pa. Ka mawhna tanga hong si ka tel ti sisan tak ciangin bang hang ken mawhna bawlbawl lai ding. Halleluiah. Halleluiah. Hih zahtak kei tanga hong thuak pa. Halleluiah. Bang hang ken mawhna bawlbawl lai ding. Ka lungtang pan Topa tuni a kipanin nang deihna bang ven ka lungtang ning cin ka lungtang pan khensatna hong po lian hi. Halleluiah. Pasian tawh kiho nuamsa lua ka hih manin ah a kisial hong ci kei unla, ni 40 bang antang thei zel ka hi ve. Pasian tawh mepmauh daw sawn nuamsa lua e. Antang ka cih na na kisem ahih ciangah Daniel antan dan a anteh bek ne maw. A ang kigawng peuhmah. Halleluiah. Halleluiah. Nasep bang ka piat, ong tua ka sepna zusai panang sem thei nawn lo, ka lungtang in ah tua tangah sep ding zu gimnam deih nawn lo ciang kei tua teng ka khawl e. Ka khawl tak ciangah Topa lungdam lua ngei kei antan hun ding ong pian ahih manin cin ni 6 sung antang an khat zong nei lo. Tua dan ah ka pianthak khit tak ciangah nop ka sak mahmah pen bang hiam cih leh Lai Siangtho sim a Pasian tawh hun ka lak pen nuamsa ngaungau e. Halleluiah. Zan ka ihmut ding lam mangngilh zel ka hih tak ciangah ka lawmnu'n a khan lo ciang nang ihmu nai lo maw? Nai maw sat ta ia ci. Nai 10 a ka kipat den nai 5 na sat zel e. Tua kikal pen kia ding minute 5 khawng bek papha tawh kibang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute tunin ken tawmcik khat ong gen nuam lai hing. Na khensat nak le mawhna in nang zo nawn lo hi. Halleluiah. Na khensat nak nak le tua mawhna in nang aana tawh kai zo nawn lo hi. Aman thahatna nei nawn lo hi. Tua mawhna sangin Jesu sisan vanglian zaw hi. Halleluiah. Tu zanin ong khensak in. Halleluiah. Te naute, hih zahta i Topan singlamteh tua ang thuak a bang hang nang mawhna bawlbawl lai ding. A limlim a zumhuai zong zumhuai lua mahmah lel ahi ve. Amen. Halleluiah. Zumhuai cita zumhuai e. Mawhna bawlbawl lai ci khong zumhuai lua. Amen. Teci pang nawn lo ding ka cin tua dan mangsuak kha zel lai cia maw. Taya haw tong kibang zel lai ciang a kia pen. Hi na, kumsel hong bawl zel in Pasian hehpihna tawh Pasian vangliatna zong tampi tak hong musak. Halleluiah. Khat oh teci kong pang lai dia khat. Ka tanu gol pen oh, a suah kha 4 kha 5 pawl in ah a ci om sa lua e. A mit teng gau mang. Gau mang in ah ka zi in ah a ang a puan a kilehpin kei la kha khitui tak ziahziah ta. Si ding maw hing ding kithei nawn lo. Zan kim ahih ciang a kei zong, zukham a ki am vai khat a ciang zato mawtaw sap ding bang zing khuk cih khong a kithei hi lo. Ka khitui tak ziahziah Topa bang ci ding. Ka lungsim sungah saka broka, innkuan khat om in ah, kei hong tatlika tua zatui mal khat bek a pia leng a phattuam khak le ci tatlika tuaksuk. Topa, i lungsim ah bel a dang suak nawn lo e, i lungkham ciang maw. Topa, Topa bang cih ding. Hi den ahi ve. Ka khitui taksuk ziahziah, lamkan to. A kong gei ka tun lian tak ciangah Topa nong hopih lian e. Ka ta nang kei hong um taktak lo maw hong ci lian. Ka khe kisuan thei nawn lo ciah khawl in ka khitui tak ziahziah. Topa hong um ing e, kileh kik ni a ci, zatui la lo a kileh kik e. Lamkal ka tun ciah ka lunghimawh veve kei ciah ka lawmnu khawl. I tanu bang ci ta hia ka ci a le, tu mahmah in a cisa hong kiam lian ei ci. Halleluiah. Halleluiah. I pianthak khit ciah upna tawh na kalsuan nak lai upna gah mu ding hi mawk ei ve. Halleluiah. Tua upna gah, tua teci pang hi ngei maw. Topan pen damsak thei ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam lua ei, tua zah ci ni le. Nu Niang ding pak sin aw le, Nu Niang khuapen a ta muak ni ei. Pa Lian lawmnu hi ei maw. Ko siate bel papite tawh kimel theih masa loin nupite teci pan khong zaza phot zel in maw. Ka lai salom na teci pangpang dio cia tha pia in ah. Nu Niang in ah Pa Lian thei lel hi veng maw. Koi ci dan ding. Hi a pianthak khit ciang zong hi dan a gen setset ci leng mate. A nam laitak khong in a khauh pai ngel ding ahi ve maw. Nu Niang in ah kong ciah ma in ah, zikhe titta ka bia dawn ding na votsak kilkel ci den dan ahi ve hin maw. Min a tui dawn ding votsak te le man a bia dawn ding votsak kilkel. Tua hi tak ciang khat veve cing kei le lei kik ciah ciang a Nu Niang inn nuai lamah 7-Eleven khawng, KK khawng ah zu lei dia pai tak ciang, nainai khawng ah Topa hi nang thei teh, ka pasal dawn ding deih lo hi ing ahi zongin, ci a zu thawl tawi in ah kah lei a kah kawm khawng in ah thu ngen ci. Halleluiah. Tuni in ah ei teng mimal khat kim Topa thak na hopih ta hen. I nial pah thei lo, i mut i mitmuh hong kikhel pah lo tampi tak om kha ding a, ahi zong na let tinten Topa in na lungtang mu ahih manin, halleluiah. Tu laitak hih bia thawl ka tawi hang hun khat tak ciang nang sem thei teh cih thungetna pen tuni in Topa in a gah hong musak hi. Halleluiah. Amau pen Sia Do Khupte khuate hi in ah, Sia Do Khup zong a zi thungetna tawh a piangthak a ding mate. I theih tampi tak maw taw. Tuni a Lianpi zong Topa a lamdang hong zatsak in, leimong dong in ah ama minthan hong zatsak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam hang hi leh. Kai, pai o. Kai. Sia Lem bang ci kha dektak hang e. A hang in ah, Tennessee a lawmpa, deihtak hi lai a, ut dan mah, kuamah song lua. Worship khawng makai sia hi ciang a, i et kik tak ciangin ah, Sia Lem bang ci kha dektak in ah, Pa Lem i naupa hi ei maw. In ah ka in ah, khuapen a tawh muak khawm lai ni ei. Halleluiah. Halleluiah. In ah kong pai lai santakin bel ding khol kei ning ka ci ven a hiang. Kong tun takte worship sungah maw taw Pasian in ah, hih pen Pasian hoihna ka muhna hi teh ci in ah gen lo thei lo in ah note tungah hong pulak nuam hing cih tua khatna gen nuam ing. Teci pan nading tawh kisai in ah chat nih gen nuam ing. In ah khatna bang hiam cih leh hih lai biakinn, hih lai san maw taw, ka thangah mahmahna pawlpi, kei zong kong tunna sawt nai lo. Tuma kha khat lai khawng mah hong tung hi in ah, na zong sem nai lo maw taw hi in ah. Hih lai san biakinn pen tuma zan mah tung ka hih zenzen hangin Pasian in ah hih lai san panin ah, hih lai san panin ah na thugennate uh, teci na pannate uh, Pasian thu na gennate uh pen mawk suak lo, ken zong na en den in hih lai san panin Pasian hoihna mu ing cih tua teci pang nuam hing. In ah hih lai san ah ka ki-ap theih, a cian i a ya in ah ka ki-ap theih lian lo hangin maw taw. In kei zong Pasian in ah hih lai san pan na lian tampi tak Topa in hong musak. Tua khit teh den a siapa gen tak a ka ute maw taw, amau innkuan mahmah zong hih lai san panin ah, Pasian hoihna mu, thupha sang maw taw, hih lai thupha mah hi ci in ah tua ko innkuan ai tangin lungdam hong ko hing cih tua chat khatna ah, hih ka lungdam mahmahna hih lai pawlpi ah a cian i a in ka lut theih lian lo hangin maw taw. In teci tua ka lungdam mahmahna thu hong gen nuam hing. Tua khit teh nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kei zong Pasian tawh maw taw ka kimuhna tua tawmkhat teci pang nuam ing. A hang in ah ka nu le ka pate pen amau piakna mi mahmah na hi in, ka nu bang pen thunget, thungetna hangsan mahmah mataw, thunget hangsan mahmah. A mel in en leng bel simmawh huai inteh. Zawngkhal thanem mataw, tha nei lo mi banga tha nei hi kei a hiang, thungetna hangsan cih taka hangsan mahmah. Nu le piakna sunga kidiah mahmah pa a nei kha hi. Ahi zongin ah a tate pen amau i khekhap pen a zui lua, om lo kei le hong kilawm ahi ve taktak a. Ka u zong pen siatna sungah mah a sawtpi tak palem zong pen i theihsa hi mataw, tam gen zong kul kei. Amah zong siatna sungah a nak kibual khe lua. Kei zong tua dan mah siatna sungah om ngei in ah, a hiang kei bel tua zahpi a siatna sungah kidiah lo khol lo in a hiang piangthak pang a hiang Jesu gumpa le honpa taktak pen sang thei hak mahmah mataw. A hiang a bang om hiam cih leh, Kawlgam lamah, khua lamah kiom den hi in ah, biakinn khawng kikhawm zel, pianthak luatna zong nei khol lo in ah, kem khawng va kah zel in ah, a thu bel thei mahmah in a hiang khentat taktak om khol lo. Tua le bang thu teng hong piang hiam cih leh, 2021 kum ciangin, 2019 khawng pana haksatna bel thuak mataw ko bang, haksatna ci leng tampi tak Pasian in hong samsam, tuate bel teci pang nawn kei ning. Mataw i hun sau kha leh, i hun sau kha leh tuate hong gen nawn kei ning. Haksatna mataw pumpi tungah accident na, sih theihna pen le vei li vei nga bang tuak in ah, tua lai si leng pen vangam a tung het lo ding pa hi. Ahi zongin 2021 kum ciangin ka nu, hih lai san ah zong pawlpite in zong thei ni in ah, ka nu pen Covid sungah hong si in ah, ka nu in pen a thungetna bang thu nget hiam cih leh, ka tate sungah Jesu gumpa le honpa sang nai lo, sianthona zo nai lo pen kei bek om. Tua hi ciah ka tapa kai mahmah. A nuntak ka sih mah teitei in piangthak ding tua lunggulh ing ci-in ah thu ngen hi ci ahi ve tua pen. Biakinn a pai le tua banga mi kiangah pulak den, pulak den, pulak den. A kei lah a siatna sungah tua zahpi a bual lua ka hih sam lo hanga piangthak thei mahmah lo mataw. Tua le amah 2021 kum ciangin Covid tawh hong nusiat takteh, a tua ka nu i thungetna teng le hih a thunget tempiana a teci panna teng ka bil kha za luailuai ko Tonzang pana ka khua uh Tuimang ah kikal ah ka nu tawh a luanghawm tawh ciah to in a lampi ah ngaihsunsun. Bangbang hi ta leh nu aw, bangbang hi ta leh hong it mahmah hing ci-in ka nu itna teng khawng ngaihsunsun, ngaihsunsun in a tua leh ka nu kiangah nu aw, bangbang hi ta leh i neih lian penpen hi na, na kawsa ding nangawn zong kong itna kong lah theih nang ding zong bangmah thei keng mataw. Sial kawsa in a hong keng ding, hong kengsak ding hing ci khawng in a gengen ka lungkim thei lo. Tua leh inn ka tun teh Covid lai cia sa kingo thei lo ci khawng ciangah ken ka nu itna bang tawh lak thei ding mataw. Tua teng ka lungsim ah hong suak in a tua leh, tua zan in a, zahnahna sungah bang suak hiam cih leh zing ciangin khentatna kician nei. Siatna sungah bual lua ka hih lo hang a zongsang in a, hih khamtheih guihtheihte pen hih cia phiat pah lian ding pen kizo mahmah lo e. Kizo mahmah lo in a, a khentat in, na nu itna na lah nop leh khentat in cih tua hopihna khat ngah in a. Tua leh ka nu luanghawm tawh kisai sivui hun kibawl ta. Kei zong ngaihsunsun in a bangbang hi ta leh inntek thu zaksak zong keimah in gen lel ning ei. Zong ei zong a gen lel ning in a, a gen nuam teng gen, na ken ka ut bang teng gen ning ei ci-in kei zong tua lai-ah ka nu luanghawm tungtangah inntek thu zaksak teng gen tuak gen mawh teng ka gen khit takteh, tuni a kipan ka nu itna pen aman a thungetna a gengen, ka nu in a ka sih ma in a, hih ka tapa piangthak hen ci-a thu ngen a, a thungenngenna pen tuni in a ci-in a tua lai sam ah khentat in, kei tuni in ka nu itna a tawpna ka lah theih tawpna penpen hi, khentat hing ci-in a tua lai san ah kei mahmah in ka nu luanghawm tungtangah teci pangin tua lai san ah. Ahi zongin tua lai san takin a za za pen bel kikhel zo lo hi. Za za kikhel pah lian zo lo in a, damtak damdam a bel khiam khiam in a, tua lai san panin a nungkum tak ciangin Pasian in a, kum thak ki-apna sungah siatna mataw guihtheih khamtheih tawh kisai khempeuh za za hong siang zosak mataw hong zo zosak in a, tua a lungdamna mataw tua ka nu luanghawm tungtangah ka teci pan pen nungkum a gahkhia pan hi. Kum nih khit teh gah pan hi. Mataw ka nu in zong kum bangzah thu ngen ding cih pen bel ken zong thei lo hi. A yang ka teci pan khit zaw kum nih khit ciangin a gah ngah kha pan hing cih tuni in ah Jesu ka muhna, mataw sianthona ka ngahna tuni in ah hih lai-ah mipite in zong thei hen la hi leh Pasian hoihna kilang ding hi ci-a teci hong pang kai ta ve. Amen. Tuni in ah hih lai san ah pawlpi mahmah teci pang kha kaite lungkim mahmah ta ni ngei cih tua. Hih teng khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Tampi tak lungdam. Siamahte nih, pai na nih, pai siamah nu nang zong. Siamahte nih tak kituak sia hi ve mate. Topa geelna hi, halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthanna tang masa ta hen. Lungdam mahmah ei, kum 5 khit ciangin ah Topa in Malaysia gam hong puak kik in ah, tuni in ah a nih veina paak tawh hong kidawn hi se hi ve. Pansi a nih veina ngaihna. Ei pawlpi panin ah siate i thusiamna tawh Sia Thang Tate in ah, hih takah i immigration, airport hi zaw ve. Airport panin ah hong na dawnin, tuni in ah i gam hong kan thei, Kawlgam panin ah Malaysia gam hong kan thei ka hih manun ah lungdam mahmah ung. I thungetnate tuma, kha bangzah hiam khat in ah zong ko thu hong zasak khin in ah, no zong thu hong ngetsak, ko zong thu mah na ngen. Late 37 tang 5na ah, na vai khempeuh Topa ap in, amah muang in, amah hong sem ding a cih mah bangin tuni in ah maitai takin ah kimu thei hih manin, i hatna, i pilna, i siamna hang hi lo a, ama hehpihna hang bek lingleng hi. Amen. Halleluiah. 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 Pawlpi zong na khang mahmah na hih manun ah lungdam lua hang. Kong pai masak tuma kum 5 lai un ah, a om ahi Pa Pau Suan Khamte khawng zong gam thumna na na tung khin ta. In ah tua bek tham lo, ko ka pawlpi mite uh zong a dang a omte inn guk inn sagih bang Aussie le USA na na leng in ah, khantohna tampi mu hang. Tua mah bangin ah tampi tak mah hong tung zong mu leuleu. Amen. Kawlgam nuntak haksatna le gam kisiatna, lauhuaina, vanman khanna, galtaina, dongtuahna, gamsung kihalna, kido kikapna kawmkal panin ah Pasian in ah tuate khempeuh sung panin ah hong samkhia ci ni. A tawntung in ah Mali a pai pen tatsat lo hi mai ve aw. In ah pawlpi zong lam khat panin ah ko pawlpi bang zong, kham panin ah gal hong kitai ciang khangto. Tua mah bangin ah Kawlgam pan zong hih lam ah na khangto leuleu. Tampi tak muh behna hi a, Nu Lian Vumte zong ko pawl pan ahi zong mate, tua ciangin ah Nu Ngai Khante khawng zong tampi tak, a min kong gen pak theih loh hang, lawmte dong ciam uh, no singgialte bang, kham tawh zang tawh singgial teng bang Malay a dim kei uh cei. Hua setapak lam pai leute na dim kei ci dong ciam uh. Ka gen nopna ah, hih khantohna gam lamah Pasian in tampi tak hong puak hi cih hi zong Topa hang bek hi ei, ei a zawng a genthei a cimawhte i haksat luatna hangin Pasian in ama hehpihna gam sung hong kha in ah, ko zong kong pai ding un ah, SKVBAMC panin ah kum tungah a kigel hi napi, mihing 30 bang siasia mah a kiomna sung panin ah ko mi kua hong paikhia thei in ah, tua zong lungdam mahmah ung ei. Sum zong haksa mahmah mai maw. A teng 30 mahmah bang a bei in, koi panin hih bangin kipai zo peuhmah ding ci-in ah, a zong Pasian in ah ko pawlpi in zong hong huh, zum lam pan zong hong huh, ko zong zong tawm cih bang tawh hong pai nuam mahmah ka hih man un ah, Topa in ah lampi thum le li panin ah hong gawm tuahsak in ah hong tung liailuai thei in ah, tuni-in ah note tungah, ko zong tha la, tua ciang nuntak zia zong hong mu ding in ah, tua ciangin ah i pawlpi mite zong i hih theihna bangin ah i thu ngetsak ding cih. Tua ciangin ah ko a ding a, pastor-te a ding zong tawlngak hun khat hong hi. Pasian na i sep ciangin ah zingsang khuavak nai 6 le lang, ko bang nai 6 le lang panin ah tho, tho hi lo in ah, nai 5 bang a tho. Ina 6 le lang banga biakinn tung khin. Nitak nai 6, khuamial nai 7 bangin a kitun hun zong om mai. Ina Topa hangin kihuai ham ci ni, zong kitawl mai. Ina i thatang zong kitawl, tua banga hun kong pai theihna uh zong ko a dinga tawlngakna hun khat, kha lam taksa lam a dinga tawlngakna hun le thalakna khat hong suak kik ina, pawlpi ina hong limbawl mahmah ina ko a dingin hiah a tungah special ina lupna khan hong pia ina, na gil uh a kial hiam ci-in hong dong den ke. Tutung bang pen Sia Thang Takte ina, siamahte aw, a nek le dawn ding peuhmah lunghimawh lo ding. Na om sung uh na nek ding uh ko tavuan hong la ding hi ung ci-in ah, hong dong ke Piadat. Amen. Lungdam mahmah ung ei, Piadatte bang zong hong dong ke ina hong gilvahsak den. Singgah bang pen ko Kawlgamah tam man lua, kine zo lo hi mai, singgahte bang maw. Tuni tak i paina khempeuh singgah lim penpen hong kipia ina a kine zo lo. Pasian hangin ah ko pen tai mahmah ung. Amen. Halleluiah. Inntek siate zong kiniamkhiat mahmah ina Pasian maipha zong ina, tuni-in ah Sia Lian Bawi ahi zong ina, hiah Sia Thang Tate nupa ahi zong, Sia David te a kipan pawlpi mite, hi taka Sia Nu Zion Nu Niang, Nu Niang te a kipan i muh a mi lui deuh ci ni mate, i nu i pate le khangthak tampi tak tuni-in ah hong mu ka hih manun lungdam mahmah ung. Topa in ah na masuan uh thupha hong pia ngiat ta hen. Ina gam nihna ciang bek hi lo a, Topa in ah gam thumna zong, gam thumna zong a kimu lai ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua i kimuhte zong ni khat ni ciang gam thumna Topa in hong kimusak lai ding Pasian hoihna mimal kim tungah hong tung ta hen. Ka lungdam mahmahna tuni-in ah teci panna Pasian hang bekbek, ei leltak, kei leltak a neu penpen Pasian hong itna, hong phawkna, thugen zong siam lo, hih theih bangmah nei lo, ama nasem ka hihna tawh hong kilimbawl lua mahmah in ah, ulian kumpi, zinmangpi bangin ah hong kibawl in ah, tua pen ka ngaihsut ciangin ah Pasian hang bek hi. Jesu hong itna, a luangkhia sisan hangin ah tuni-in ah kumpi za hong pia, siampi za hong pia, mi siangtho ding ciamteh i Topa hang hi. Nang le kei Jesu hangin ah mi hampha hi hang. Amen. Halleluiah. Tuni-in lungdam mahmah, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Siamate khutbetna pia ziazia ne guai. Kawlpi pan manta tun Zangkong pan. Halleluiah. Tuna a thum veina teci pan khuan Topa in hong pia ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. Hun hong pia siate tungah zong Topa in thupha hong piaksak hen. Ka teci pan nop pen tam cih taka tam. Cina damsakna pana mate Pasian in ah, ei un ka nih zan lama, nunga kong gen mah banga, ei un ka nih ka genna limbu pen tawh thu ka gengenna lam vua, khatvei ka paina khat vua pen zanglo kuampi khat hi in ah, tua mun santakah pen buannawi lo mahmah hi cianga ko pai zo nawn mahmah loin ahi hanga innza om in ah, tua innza teng ka zawh mateng uh pai ding ci mawk ka lawmte un. Ka zawh mateng uh ei un ka nih pai ding ci cianga ko pen zingsanga nai 7 a kuankhia pen tua cianga ka zawh uh cianga nai 5 hong sat. In ah tua ka suna nu ka koihna uh ka tun uh cianga khuang nial dekta cih bang dana om in ah, an kine lo a kisem ahih cianga tua bang dana an nek kipelhpelh ahih cianga kei zong, gilpi natna ngah ci ziau lel ni maw. Mandalay ka tun uh ciang hih lai-a pen ngah nai lo maw. Ahi hang Mandalay ka tun uh ciang ngah in ah Mandalay ah pen, bang ngah mah sem zo nawn lo. Tua khit tak ciangin ah kei zong, ka lawmte in ah zato kilak ding ci, zato kilak. Zato kilak, zato hi nene leng zong dam tuan mahmah lo. An ne thei nawn lo. In ah buhcim siang neng cicik bek ne in ah tua bang dan a om. Ahi hang ah thu nget cih taka ka nget uh leh Pasian in hong damsak, Topa in minthanna ngah ta hen. Ama min a dingah, ama gam a dingah i panna teh tua santakah pen a haksat dan pen mate buan tam lua in ah, buan pen hih ka khuk tung uh pha in ah, tantan pha in ah, zanglo ahih cianga buan lakah kiasuk inah, ko numei teng kei kaih ciang vua kidokkhia zo loin zanglo nasemte pasal khawng samin dokkhiasak in, zum cih takah zum ka hi hang vua mate, kizum zo nawn lo maw, kidokkhia zo nawn lo, i khe kitan ding tawh kibang ta. Man cih takah man tung man tawh kibang a maw. Zanglote na theih ding uh hi ven, zanglote a semte na theih ding. Tua bang dan inah Pasian cidamna hong pia. Tua khat maw, tua khit tak ciang inah, dena, i sanggamten teting pan leh mate kei zong ka tanu, kha 4 a phak inah hong si, sihsuah kha e maw. Nai 2 sung si amah pen maw. Tua pen nitak a ko zong suna ka nute kiangah va hawh phei inah, ka inn uh ka nute inn le ko inn kikal pen, hih lai le, Sia Thang, Sia Mongpite inn maw, Sia Liante inn le hih inn kikal bek pha lel ding e lampi maw. Tua tan hi inah. Tua le suna zong bang mahmah a ci lo pen nitak a, hong cina inah. Hong cina ciang hong kisat gua pek a cih dan ding thei lo. Tua le nitak zong hi nawn lo zan. Zan kim hong hi inah nai 1 sat ta. Aw, nai 1 sat ta hih bang pen pai leng. Min mi hoih lo hong sa ding ci-in a hiang a. Biakinn ahih ciang a ka nute omna pen biakinn a ka neih uh ahih ciang a. Aw, biakinn a pai leng ka tanu pen dam zo ding hi ci-in ah. Kei zong, ka lawmpa zong ngak man nawn lo in tai toltol in ah. Ka tanu hi ci pum tawi in ah. Hong kisat gongon ta ahih ciang a dah lo mahmah bang ci hiam ci ka nute phong phei. Tua ciang ka tun phei uh ciang a ka vek sik ciang vua naupang teng khempeuh vek vua phong. Naupang teng phong in ah ka un i vek a tho ding, tho ding, thu ngen ding ci. Ka vek vua tho in ah thu nget cih tak a ngen naupang teng phong in ah ka vek vua nget cih tak a ka nget uh leh. Kei bang bel kici thei nawn lo, kikhuk gawp ta. Topa hih ka tanu a nuntakna nong piak kik kei leh ci nai 2 sung. Kikhuk cih tak a kikhuk Topa kei khan thuak zo nawn mahmah lo ding ci-in ah. Thu nget cih tak a ka nget uh leh ka tanu hong nak kik. Halleluiah. Siamah San Nuam bangin ah, ka Sunday school siamah nu bang un. Laitaya a teng hi a, i khuapih teng pai ding ahih ciang ci-in ah van khempeuh na hem khin ta. Inn teng khempeuh na hah khin ta. Kei lakah cih tak a gam Topa aw bang kamciam ka hiam cih leh. Topa hih ka tanu nong thawh kiksak peuhmah leh. Evangelist a zah thum in ka sem ding hi ci-in ah nakpi takin ah Topa kiang kikum in ah kikhuk gawp in ah thu ka nget leh Topa in a nuntakna hong pia kik hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua bangin ah Topa muanna tawh lungsim taktak tawh i nget ah amah bekbek lunggulh ah amah bekbek, lamet a i neih leh Pasian in na hong sem takpi hi cih maw. Tua khit tak ciangin ah khat hong gen lai ning aw sia. Hun bel hong bei dek. Mawbi ah, Mawbi lamah ko khat vei evangelist ka paina vua mate. Mitna khat tuak e maw. Zasan a gawi leh a mit a zasan tu in ah. Tua pen zan thapai a, kap den ci mah in ah lua ki-imu thei lo ci a lawmpa mah a kiang khawng a kap gawp e maw. Kap gawp in ah a lawmpa tua cih ding thei lo vua na om pen va tuak kha e maw. Ko bel gospel pai leng zong, evangelist pai leng zong, ka lawmten kei bekbek thu ngensak amau thu ngen thei lo ve maw. Thu ngen nuam, thu ngen nuam mahmah lo ve mau. Ci mai leng tuiphum pawlpi ahih ciang vua maw. Ko pen evangelist ka paipai hang vua. Ei zong tuiphum hi na ve hang maw. Ko pen evangelist ka sep lai vua pen, evangelist a phoi a ka om lai maw. Kha khat a nih vei khawng kikhawm lele maw. Cih bang dan in ah, tua santak mun ah, kei pen thu ngen ding bekbek ci ci un ka lawmten. Cina khat om ni nang thu ngen o ci pahpah un. Tua le nakpi tak a ka nget uh leh a mit pen a vek siksek a hi lam khempeuh a mai khempeuh a mit hak nawn lo. A mit suakkhia zo nawn lo va mate. A vek siksek na na bawk khin hi a biang dong a, hi a bil dong a kaikhia suk in ah. Gol cih tak a gol a san cih tak a san na lo mahmah ci in ah. Tua le thu nget cih tak a ka nget uh leh mate Topa aw nang damsak ding bek hi ci in ah. Nakpi tak a ka khut tol lawng a, mate thu ka nget leh Topa in damsak. Halleluiah. Topa in damna pi takpi in ah tua pen, a tua nizan a pen, nitak a ka ceuh ciah a nun Mawbi a zatui lei ding a hong pai lai. Ken lah dam khin ta ei maw, Topa in dam khin ci hi ven maw ci in ah. A hiang nang na upna tawh pai ve tua zong siamah Rebecca hi in amah zong pastor hi lai. Pastor hi lai in ah, um zo taktak lo na ve maw ci le na kei la lam tawh tua Topa lungdam. Hia, siamah nu tanu damsak khin zo nih man ka lungdam. A lawmpa zong zu nene khat hin kikhel ding ahih man ka lungdam ci thapa in ah tua Topa in a kikhel nading hi hong ci ngeu ahih cianga lam tawh tua lungdam ko. Amah la ko hong zui ka mawtaw tawh hong zui kik in ah tua amah na tung nai lo ko tung masa zaw zingsanga a nu a zatui lei ding a tun ma a zana a nai-a na luang khin. Halleluiah. Tua bangin ah Topa in na lamdang sem hi ve aw, a lamdang taka mate. Tua i up zahzah a Topa in, i thungetna mate, i thungetna khempeuh hong dawng hi cih maw. A tua tamtam cih taka tam lai mate. Topa in thungetnate hong dawnnate tuate Covid in zong, Covid laitakin ci leng ko innkuan khat zong a cina khat zong om lo. Halleluiah. Note hong thungetsakna hangin innkuan in a na semkhawm in mate. Thunget cihtakin i pawlpi in nong ngetpih manun ah tua santaka ko ka inn vek, numei teng, numei sagih in ah mate. Numei sagih tan 30 le, tan 8 ka tanute nih le kei le ka u ko numei teng bekin biakinn lamto in ah, foundation hong ciahsak khit ciangin ah ka pazan siapa uh pen lungmuah hong pai nuam nawn vet lo. A man bel ahi ding dan teng kong tenpih khit hi. Kahto le nun lai hi un hong tang ci ei cianga naupangte zong a hangsan gawp in ah kahto in ah mate. No hi santaka, ei a pawlpi mite nong huhna uh hang hi ci a, a lam nangawn zong mate pazante in hong seppih zo nawn lo dong nangawn a Pasian in ah biakinn lamna ah pian a lamdang taka numei teng hong zangto in ah tun hong tung ding. Ni khempeuh hong pai khempeuh sese numeite inn lam hi bang maw ci-in ah kipak thei lua mu khempeuh mate sesen ci-in ah ei pasalte in zong hi bang lam zo lo ci-in ah tua bang pian ka numeite bang uh mate pasal bangin kahto valval lamdang sa thei lua. Kei bang gawn cih taka gawng e a hat het lo ding nong sa khak uh leh mate. Ka tate in okay li khawng, vel li khawng a nawn pen uh kei bang vel sagih khawng tung ci dan. Ka puak ciang khawng a mate gik vetvet lo vantung mite in puakpi na e tai sawksawk. I nu mahmah a bang ci a ding ci gik mahmah lo 12 okay 12 bang pua leng zong gik sa vet lo. Ko le ko a pua in a mate Covid sung ahih cianga tua Covid hong tun ma a pian a lamdang dan okay te le sehnel te le, Bilat mite a vek siksek a Sente nau koih venvan khin e maw. Pasian in no teng mah tawh na khut uh tawh lam ngiatngiat vong ci ding. Lam khial le hong phelkhia zel. Tua ciangah bawl kik zel. Ka lawmpa bang, ka lawmpa hong ding to hen hong hua lai-ah Sia Teng Sui. Thang Bawi, Sia Thang Bawi. Ka lawmpa bang nak hat lo mahmah maw. Ka lawmpa maw, nak hat lo mahmah. Ka u in ah hih khuam pen va sat kei o Sia Teng Sui ci leh nakpi takah hong sat kei in hong velkhia ziahziah. Vel ziahziah thakhat a hat cih takah hat in ah phelkhia suk ziau lel cih bang dan. In ah tua bang dan in ah ka vek un a sep cih takah sep uh leh mate i biakinn na na ding zo hi. Halleluiah. Hih san takah thungetna tawh pau uan, piakkhiatna tawh pau uan, hih san tak i pawlpi ZCA te biakinn lam hi ci-in te ting khan nuam lai ing ei. Siamah Cin No Topa'n thupha pia hen. Pa Thang zong Topa'n thupha pia hen o. Khat le nih kha ciang hong sak, hong pai pai, hong ding pau le poi. Khutbetna pia ni ei guai. Na min lo pak lian thei kei ngei. Ai zongin ha. Ngai, ngai, ngai. Halleluiah. Hih bangin ah hun hong phan pia biak Pasian tungah lungdam thu kong masa ing. Tuni teci kong pan nop pen, kei nuntakna tawmkha le Pasian ka muhzia tawmkha hong pang nuam ing. Masa pen in ah ka nuntakzia kong gen hi a, tawmkha hong kiphat pak na ngei. In ah kei pen ka neu dungah kipan in ah thu mang in ah, kham theih guih theih zong suvet lo in ah, mite muhna mihoih mahmah khat hi ing. Tua bangin ah mihoih kisa in ah, tua ciang innkuan sung zong haksa i cih sam hangin ah, nek le dawn ngawl ngei lo in ah, ka nu le ka pate in zong, sang ka kah nop tantan an kahsak in ah, sangsia a sem thei ding bangin ah, sangsia ciang hong tungsak un ah, ahi zongin ah, hih mite muhna mihoih mahmah ka pat hangin ah, haksatna lianpi khat ka tuak a, tua hangin ah, dena ka cih, mi in mihoih ang uh te nangawn in zong, hih pa tua bang mi maw, ahih kei leh, hih pa, aw, hih dan hi lel tak maw, ci-in ah, mi a hoih pen a ang uh te in zong, hong muhna neu gawp in ah, kei zong ei le ei kingaihsun leng zong mihing telsiam ding zong ki-ut in ah, ahi zongin ah kei le kei zong kitelsiam lo in ah khat veivei ciangin ah sih ding bang ut in ah, hih bangin ah haksatna ka tuah ciangin ah, ka nu le pate in sangsia ka sep ding mah zong deihsak zaw in ah, ahi zongin ah hih ka haksatna zong thuak lah lua ka hih manin ah ka nu le ka pate kiangah kap kawmsa in ah, bangbang hi leh kei hih Kawlgam ah ut keng in ah, mundang khat bek ah pai khin nuam ing ka cih ciangin ah hih Malaysia hong tung kha ka hi a. Hih Malaysia kong tun ciangin ah hih pawlpi ah ki-ap pai in ah, ka tun zawh kum khat val khin ta in ah ka kikhop pen bel 20 khawng cing nai kei in cin ah. Gen nop ah, hih kong tun ciangin ah, crusade, hih Simei Sia Kham Khual tuang pai ding cih ciangin ah, tua takah va kihel thei in ah, siapa in tua sungah hong gen in ah, mi hong gentehna gen ka deih mahmah pen, kisil ding kua a siangsa pai hiam ci-in ah, kei zong i mawhna la kitel mahmah ih ciangin ah, kei mi mawh mahmah hi ing, ahi zongin ah Topa ka mawhna bangin ah hong zuan nuam ing ci-in ah, tua kiam panin ah siapa hong gente tawh ka na kibuan toto a, tukha bul ciangin ah, Pasian hopihna ngah thei panin ah, hih kal sung teng pen Pasian in hong kem lo, hong cing lo a ci ka hi kei a, Pasian hong kem in ah hong cing lua in ah, ahi zongin ah ken tel thei vet lo ka hi ding ah ka kilamen a. Hih Pasian ka muh, Pasian hoihna ka muhna pen ahih leh, nitak khat thu ngen in ah, Topa, mi biakinn hong pai leng nang mai-ah thu ngen in, khetui luang in ah om thei in ah, kei pen bang hangin ah nang kong biak ciangin ah zong, ka khetui nangawn luang thei lo in ah nang mai-ah zong kun thei lo hi ka hi hiam ci-in ah Pasian mai-ah ka ki-ap a. Tua ciangin ah ka lungsim khauh lua hi ding a, Pasian in khatvei ken tukha bul lai in ah thu ngen in ah, Topa, nang mite tungah kilanglang ci-in ah kei tungah kilang ngei lo, kei tungah kilang nawn lo ding hiam ci-in ah thu ngen ing. Tua ciangin ah a zing ciangin ah, ka off day hi in ah ka lawmpa zong off in ah, a lawm hong hawh ning ei ci-in ah kei kiangah hong hawh dingin pai in ah, tua panin ah ko zong nitak an ne ding, ko inn ah lah kihawh thei lo ciangin ah ci-in ah Falam sai khat ah paipih in ah, tua takah ka lawmpa tawh an va ne. Ka ciah ciangun ah, pute tawh kituak ding hi ta, ka mai vuah pute hong tai to in ah, kei lah suahtak ngap lel ka hih ciangin ah, ka lawmpa kiangah tai ziau ci-in ah taipih. Tua panin ah ka taina uh hih lampi khat le khat kikal ah innte om in ah, tua khat ah ka lut toh uh leh pute in pha nawn lo ding, hong mu nawn lo ding sa lel in ah, tua tak ka lut toh uh leh pute in ka nung pan hong pha lian, hong en to. Ciang kei zong cih nang khi lo, nga kawikawi in lawm man ta hang ei. Hong tun tai lailai ci leng nak thuak tak ni maw ci-in ah, dah pianpian in ah. Ciang ka sak lam ket toh leh hih a kong pen na vang to suak in ah sik tawh ki-um in. Tua kawmkal ah kong neu khat om e. Ka lawmpan tua kong hong to cih ciangin ah kei zong Topa kimat sang ci-in ah ka sin toh mawkmawk leh tua hong kihong thei in ah, tua pan a suakta kha. Tua pan a ka lawmpa a ciahna ding meileng ah va kha in ah, kei zong tua pan a i lawmpa kha khit ciangin ah ciah kik. Ka ciah kik ciangin ah, pute tawh, pute in hong galmuh in ah hong tang delh ziau, cycle tawh hong delh uh, kei zong lala post sung ahih ciangin ah leh kik kik in ah, amau hong delh to suak in ah mun khat ah cycle tai theih loh nang, motor tai theih loh nang cih dan in ah, hih bang khat lam a kikhaknate kikoih in ah, tua kheng to leng delh nawn kei un teh ka cih leh, amau tua zong kan to in ah hong delh to suak teitei. Tua ciangin ah khawl, khawl hong ci, sia kei khawl leng ken bangmah nei lo ka hih manin ah hong man nu teh ci-in ah kei tai kawm in ah kiho, amah kiho kawm. Tua kawm teng tawh lala post kongpi sung lut to thei in ah, tua pan a suakta, a kimvel ah pel in ah, tua ciangin ah i video et ette khawng hi lo dia. Lawmten thei kha leh ci-in ah i puan, ka puan suai in ah lehsilh. Ka phe. Ka phei to masa uh ciangin ah khep to in ah, tua pan a a nung lam pan a ka va leh kual leh i pute bel tuak nawn sam lo in ah inn dam tak a tung in ah, ka gen nopna Pasian in ah hong kem lo hi leh kiman ding, bet leh thuak khawng, tup khawng kithuak thei ding maw. In ah, ahi zongin ah Pasian in ah nang ompih lo sa na hih leh kei bangin nang ompih hing ci-in ah kei tungah hong kilatna ahih manin ah, Pasian tungah lungdam thu ko ngiat ing. Ina, Lai Siangtho zong sim zel sam ina, tukum a dia ka Lai Siangtho pen ahih leh, Korin nihna a lian 5 a neu 17. Ei lai a sim di ka cih leh mangngilh lailai ina, Manglai in hong sim ziau ning. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away, all things are become new. Amen. Topa minthanna hi ta hen. Ginpi Topan thupha piaksak hen aw le. Nakpi tak lungdam. Hong pha le cin hong man di ve cin uh ci lian ei ve maw. Na galpa Satan tungah ci thei din Topan thupha pia ta hen. Khawl vel lo a mai nawt din Topan thupha pia ta hen. Na khawl a le hong man ding uh hi ven mate. Khawl lo ding, tu mawkmawk lo ding, biakinn pai ding, thunget pai ding, Lai Siangtho sim ding. Khristiante pen a khawl mante ding hi lo hi hang. Halleluiah. I khawl le hong kiman kha ding. Khat lian hong lai ni a hang ina, i hon ding haksa mahmah i te khat lian hong ding, tua lo a ban siah teng Topan hun hong piak kik ciang ci ding maw. Khat lian hong ding minute 3 sung, kuam lai. Nuniang. Nuniang te nupa hun ci ni ei tu dan. Khutbetna tawh muak ni ei. Ken bel ka pianthakna ong teti ong pang nawn lo ding maw. Ina lawmpan bel bang a ngai hiam ci ina a yang Topan itna ong guan ei ciang a maw. Hoih man hi lo mate itna ong guan ei ciang a tua hang a. Topan khel le inteh ci ina nuniang dan ina thu ngen lopi khawng a na tenpi le khial ding na hi maw. In, kei teti kong pan nopna pen maw, nungkal, tukha kipat a pen i zan, Sani ni zan ei ciang a thu ngen ina, thu ngen ina ciang a ka ta teng tawh ihmu e. Ihmu ina, i zingsang lam nai 3 le lang ciang a i khanglo kik e, khanglo kik ina ihmu thei nawn vel lo tua le, i bang hang a kei nidang, thu ngen ding hi leng zong zingsang lam nai 5 pan hi a, bang hang a tun i ihmu thei nawn lo kei hiam ci dotna khat om e maw. A yang a, ka sung a pen, Topa tawh kei tawh hong holim in hong ci e maw. Kei tawh hong holim in hong ci ina ciang a kei zong thokhia ina khukdin ina, aw Topa ci a thu ngen, thu ngen ngen ina minute 15 khit khawng ciang a pen thakhat a ihmu ka hiam kei le kei kitel nawn lo e, ka khukdin kawm a kei ihmu dan ka hi ve. Cia ka khan lo, cia ka khut ka khe hik ka ina. Tua le Topa ci ina, thu ngen zom nawn lo in ihmu suak e, Topa nang ka vai khempeuh thei ci ci ina, tua dan a ka ihmut khit cia zingsang tho ina ka ta teng tawh kithawi in, ka paikhiat ding ta uh ciang a pen ka ta teng kaikhawm ina ki-ap den e maw, ki-ap den ina tua le, ki-ap ina ka tapa pen kai ina, kah le a tuaksuk, kah le ka tuaksuk ciang a a nuai tung ina, papa ong tung nai lo ahih ciang a ngak kawm ina, hih ka pai laitak a Malay te ka gei ah om e maw, in ka nu ta ua ta nawn lo ka hih ciang ua ka tapa ina ka khut pan a, a khut ong lakhia ziau ina, amah na ma tai e, na tai masa ahih ciang a, taxi khat ong pai ina mawtaw kala te hi ina hawl. Tua a man mu napi ina i nih vei khawng pitpit pia e ciang a ken zong a khawl ding sa ina pha nawn lo e maw. Pha nawn lo ina ciang a i taih ken ci na khawl in ci cih dan tawh pha nawn lo cih theih nading om nawn lo e maw. Ciang a i a taih lo hi ka cih pen a nung lam pei in ka tapa a khe pek na tai e, na gawisak ina, ciang amah zong puk ina, hih a muk teng tat ina, i si hong luang ina, tua le bang dan a ci ding ka hiam, a genteh mawkna ken a zan nitak a thungen lo khawng hi leng zong, zan a zong Topa nong phong in kei tawh hong kiho in ci, a kiho lo hi leng, ahih kei leh ka paikhiat in thu a ngen lo hi leng zong e, ka siat ding om ding e maw. A hiang a, nui Topa ken na tungah bang a hia ka hih loh cih dan a, Topa ka tua cih hang ahi ve cih dan a siat ding bangmah khat zong om lo e. Ciang a ka lungsim dai hithiat, pau zong pau khia thei nawn vet lo. Ciang a, ui, Topa ci. A hiang a ka sungah pen i daihna hong pia e maw, ka sungah khat zong daihna hong pia ciang a ka siat ding la om nawn lo e, ciang kei pen dai hithiat, bangmah pau lo, ka lawmten zong lamdang sa lua e. I ka tapa pen a gum lo cih zong hi lo e. Ciang a, a heh lo cih zong hi lo. Heh taktak ding te la hi lo. A hiang a ka sungah pen daihna hong pia ciang tua daihna pen i kizosak zaw e. Cia tua dana ka hih khit cianga a hawlpan pen ong tawng gawp e, ong tawng gawp in cia kei om hithiat pau thei nawn lo inah, tua dan teng hi inah, ahi hangin ah Topan mite damna ong piaksak inah, khat veivei ciang ei mihingte i pongman dan khat tawh kibang kisa e maw. Khat veivei ciangah thu khong ngen ngen Topa tawh kizom hopihna khong tampi tak za napi hangin, haksatna khat tuak e, tua ciangah haksatna khat i tuak ciangah, ui, ka tua ci hang ai tam, ahih kei leh Pasian in bang hang tua ci ai tam ci, siatna a thuak ding bekbek a Pasian in ah kei pen hong tawsat ei ve, kei pen hong tua ci ei ve ci en kisiat thei e maw. Ahi hangah pen Topan siatna ei a thuak dinga i hong tawsat lo in ah itna tawh mite, itna tawh aman hong thuhilh den leh, tua ni-a pen ka tel mahmah thu bangzah takin Topa tawh kizom den mah le hang zong haksatna hong pai kha ding maw. Tua haksatnate pen aw Topa in kei hong sat ei ve cih dana la lo a mite, tua dana i lak loh ding, Pasian pen i mawhsiat loh ding maw. Tua pen nakpi tak hong hopih in ah, tua teng titi hong pang hi ngei, lungdam mahmah e. I Topa khutbetna pia ni le guai. Manpha i sa hia? Manpha i sa hia le? Tuzan Topa hopihna i za ciat hia le? Teci pannate tungtawnin Topa hopihna za khempeuh in ah Topa lungdam lua ci-in khatvei khut bengin a awngkhawm ni, khat, nih, thum. Halleluiah, Topa lungdam lua ung e. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen. Worship teng kahto vo le guai. Topa pen a zat nopte a zang hi. La dawng khat nangawn tawh na haksatna hong lakkhiatsak thei Pasian hi. Halleluiah. Tuzan in ah minute 10 sung bekbek thu ngen khawm ni. Siate pahtawi ni-in zong siate in ah thu hong ngetsak, khutngan hong ngetsak man lo kha ding a, tuni-in teci panna i zak om bangin ah Pasian nang bang hong lak, nang haksatna bang tuak, damlohna maw, zawngkhalna maw, ahih kei leh na sanggamte, na pasal hang, na zi hang, na nu na pa hang, na tate hang lamet bei khawng i om kha hiam? Tuzan in ah hehpih takin ah Topa maipha zong khawm ni, phatna la khat sa khawm in ah mate. Hi in ah siate in ah, hiah sianute thum om maw, siate in ah khutngan ah thu ngetsak ding hi. Thu ngetsakna lunggulh na om leh hehpih tak hong pai phei vo maw. Na lunggulh hong pai phei pah vo tun zong. Hong pai phei pah vo a mai-ah. Hong pai vo la nang khuk din vo. Topa bek na en lel lo maw, Topa bek na en lel lo maw. Lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi cih phatna i sa dia. Hehpih takin pai vo, pai vo. I Pasian pen nungta takpi cih pen mawk phat cih hi lo. Teci hong thuh pelmawh hi. Halleluiah. Hong lawng ding, hong khoih ding. Pasian biabia napi cin na nuntakna teci na muh ngei kei leh tuzan Topa in hong musak ding hi. Halleluiah. Pasian nungta takpi cih pen na innkuan sung, na bangkua sung, na suan ah Topa in hong musak ding hi. Upna tawh na kidawh inla siate in thu hong ngetsak ding hi. I vekpi in Topa lamah nga in ah i Topa hun tomno khat pia ding hi hang. I Topa itna suak kidiah khawm ni. Lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vangdai tuite hong. I vekpi in Topa khatvei sam khawm ni. I lungtang tawh amah zong khawm ni. Halleluiah, amen. Damsak zawh lo natna hangin lamet betna om kha hiam? Na tate tungah natna ahi zongin ah, nangma tung mahmah ah natna sakna ahi zongin ah lamet bei theih nading na mate pingsa lua in ah, mite teci pangpang napi in Topa ken teci nei nai lo na ci kha hiam? Tu zanin ki-ap in Topa teci hong thuk ding hi. I Pasian nungta hi, gamtang hi, na sem hi, a itna tawh a mangpan ding hi. Halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi, muanhuai suangpi na hi, kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ziang le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong zui, lungmuang ta tawh damsak hi. Siavuante damsak zawh lo. Na natna Topa'n thei hi. X-ray te sang Topa'n tel zaw hi. Singlamteh tungah a liamma hangin damna hong pia khin ta hi. Upna tawh amah zuanin. Oh, halleluiah. Hong zawhpih Topa, ka mailam ding zong a hoih pen hong tonpih den Topa. Huan khanin pulakin, halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Halleluiah. Ora rama rasa karama keribi. Halleluiah. Topa na sep thei lom lo. Amen. Halleluiah. Sun le zanin kei nong ci. I Topa kiang tunpih. Na natna, na haksatnate Topa tuzan hong lakkhiatsak ding hi. Na lungtang tawh Topa na zong in. Eite laizang Kha Siangtho na sem hi. Topa lawn ding zongin ah nangmah kiang om ding hi. Na lungtang tawh na zong in. Na lungtang tawh amah na sam in. Na awte khahkhia inla Topa kei zong teci musak in ci. I Topa in mai piak tuam nei lo hi. Deidan tuam nei lo hi. Maipha piak tuam nei lo hi. A Tapa Jesu tawh i vekpi in a maipha hong pia khin ta hi. A um mite ading a lamdang, a um mite a vangliatna hong lakkhia nuam hi. Halleluiah, amen, amen, amen. Ora marama Topa tuzanin nangmah kong bel uh hi. Na maipha kong zuan uh hi. Na khebung kong zuan uh hi. Ka natnate uh damsak in. Ka vangikte uh Topa hong lakkhiatsak in. Ka mate uh honsak in. Ka nuntaknate uh khel ta in. Halleluiah. Upna tawh nang kong zuan uh hi. Oh, teci hong thu ta in. A nungta takpi Pasian na hihna, a nungta takpi Pasian na hihna teci hong thu ta in. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, rama, rama, rama. Halleluiah. Halleluiah. I Topa sem thei hi. Second khat sungin Topa na luzang pan na khebung uh tung ciat a bawl thei hi. Oh, rama ka rama salama koribi. Oh, rima rama ka rama salama. Topa nang hong zuan mite tungah natna khempeuh Jesu min tawh pia ta uh hi. Oh, rama ka rama. I rebuke in the mighty name of Jesus all kinds of sickness, all kinds of sickness. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Oh, rama ka rama rama. Na sisan vangliatna ka pulak uh hi. Na liammang damna ka pulak uh hi. Nang na sem thei hi. Halleluiah. Oria rama kia rama kia rama. Oh, salama korimi. Amen. Halleluiah. Oh, rama ka rama rama. I rebuke setback in the mighty name of Jesus. Halleluiah. Oh, rama ka rama ka rama. Kha nin kha gilote nasepna, nangmah gel na suksiat nopna, program khempeuh, timetable khempeuh, geelna khempeuh, Jesu min tawh ka delete uh hi. Jesu min tawh ka khiatsak uh hi. Oh, rama, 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 rama. Na tungah kha nin nasepna, na tungah Satan geelna khempeuh, tuni Jesu min tawh ka khiatsak uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sem thei hi. I Topa sem thei hi. I Topa sem thei hi. A sisan manpha kicing hi. A liammang damna kicing hi. A zawngkaina hatna kicing hi. Oh, rama, rama, rama. Oh, ma kiong thei lo khempeuh, Jesu min tawh amate kiong ta hen. Halleluiah. We decree and declare in the mighty name of Jesus. Na min tawh ka pulak uh hi Topa. Tuzan nangmah hong zuan na tate ama tawh kihong ta hen. A cial uh dam ta hen. A van gikte Jesu tawh zang ta hen. Lungdamna tawldamna ngah ta hen. Oh, lungnuamsa Jesu tawh ciamkip ta hen. Oh, a paina mun a ciahna mun Jesu tawh kilamdang ta hen. Oh, rapa, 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 rapa. We decree and declare in the mighty name of Jesus. Oh, be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah. Na minin ka damna hi. Hallelujah. Na minin ka gualzawhna. Hallelujah. Na kammal ka vangliatna uh hi. Hallelujah. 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 Oh, Rama, Rama, Rama. Mualte kinsak thei Pasian. Huihpi tuihualte daisak thei Pasian. Oh, Rapa ka Rama. Sehnel gam a kun tui a luangsak thei Pasian. Kuamte ciktui tawh kidimsak thei Pasian. Gamlak ah lamlianpi a sial thei Pasian. Tuni na hihna ka Jesu min tawh ka pulak uh hi. Hallelujah. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na minin ka gualzawhna hi, ka hatna. Khatvei lai, pulak lai, pulak khawm. Na kammal ka galhiam hoih, na thu in, na thu in ka zuih ding lam. Na minin ka gualzawhna uh hi ei, halleluiah. Jesu na pulak ung ei. Khatvei pulak khawm lai, uan khan khawm lai. Na kammal ka galhiam, hei, ha, hi, ding lam. Na minin, minin ka gualzawhna, ka hatna. Upna tawh pulak lai, uan khan lai. Na kammal ka galhiam, hei, ha, in Jesus' name. We decree, we declare in Jesus' name. We declare it in Jesus' name. Khatvei lai, pulak lai. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na minin ka gualzawhna, ka hatna hi, halleluiah. Pulak lai o. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na minin ka gualzawhna. Han, dingto, dingto, i vekpi dingto ni, ding inla pulak o. Ka gal, ding inla pulak o. Na galpa Satan na pulak khia. Oh, Rama, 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 Rama. In the mighty name of Jesus. Hey, hallelujah. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Your name is our victory. Your name is our victory. Your name is our victory. Hey, ya Rama Koribi. Hallelujah. Pulak lai, ka hatna. Hey, pulak lai o. Na kammal ka galhiam, na thu in ka zuih ding lampi, na zuih ding, na minin ka gualzawhna. Hey, zawhna, ka hatna. Mualte kinsak thei, mualte kinsak thei pa na. Huihpi tuihual a uk Topa, kumpi cimsa, kumpiute a hingsak thei pa. Ka mailam hun, prophet pi o, na mailamte prophet pi o. I Topa khut sungah om, a hoih pen a hong gelsak pa khut sungah om. Halleluiah. Lungkia ken sanggam, lungnuai ken sanggam. Te kinsak thei pa na, kumpi tuihual a uk Topa, kumpi cimsa, kumpiute a hingsak thei pa. I Topa hihna uan khan o, pulak o, na mailam ding prophet pi o. A hoih pen hong gelsak Pasian hi ei. Kong kisam den, mualte kinsak thei khatvei lai. Te kinsak thei pa na, kumpi, huihpi tuihual. hun in cimsa, khukbeute a hingsa thei pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin dong kisam, mualte kingsak thei khat vei lai. I khut siangthote lamto, Topa mai-ah huan khat. Halleluiah. I cimsa, khukbeute a hingsa thei pa. Mailam hunte na khut sung om hi, a panna le a tawpna Pasian, a tawntungin dong kisam thei hi. Topa. Tua Topa khat vei khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, rama, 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 rama. Amen, halleluiah. Amen, halleluiah. Amen, halleluiah. Nute, pate, sanggam u le naute, tuni a kipan na lungsim neusak nawn kei ta in. Amen. Na lamet beisak nawn kei ta in. Amen. I Topa kammalte pulak ding hi teh. I Topa kamciamte pulak lak ding hi teh. A kammal i galhiam hoih pen hi. A thu bek hi zuih ding, Satan thu zui lo ding. I Topa thu zui ding. Amen. Kong ta masak kei ding. Hong ompih ka hih manin, nang hong ompih ka hih man lau ken hong ci hi. Amen. A thu zui in lau ken na mailam ding. A min in i gualzawhna hi. Midangte min pulak ngei kei o, Topa min pulak in. Guallel na kisak hun hi, Jesu min ngaihtakin pulak in. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa in tuni na lunggulhna khempeuh hong pia khin ta hi. Lungnuam takin inn lam zuan thei ta ding hi teh. Halleluiah, Topa lungdam ung. Na min ka pulak uh hi. Na hihna ka pulak uh hi. Amen. Na septheihna ka pulak uh hi. Amen. Guhkeute lam a paisak kik pa, mualte a kinsak thei pa na hih theihna tuzan in ah Jesu min tawh ka pulak uh hi. Mimal khat kimte tuah teci hong thu ta in. Tuzan teci manpha mahmah tampi nong zaksak mah bangin, kote zong ka kam tektek uh tawh Topa teci panna gingkhiasak inla, a nungta takpi Pasian na hihna teci hong thu ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang tawntung ta hen. Ka khitui uh na mu a, ka lungtang uh na mu hi. Tuzan a kigenkhia, a kisakhia, a kisem khempeuh na minthanna, na vangliatna, Khazih nangma gamzaina hi henla, ka galpa uh Satan gam kisuksiatna hi ta hen. Jesu min suang lungdam kong hehpihna panin na maipha zawn thu kong ngen khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Halleluiah, sagih vei. Topan tuzan hong zawhpihte gualzawhna, kipsakna piang khawm ziazia ni. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. High five na kipia bo. Topan na khat kim thupha pia hen aw le. Lungdam luang e. Topa, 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 Topa.